czwórkę graczy, to nie może w piątkę grać, to nie mogę do was dołączyć. No. To w dupę, to ja co tam. To weźcie się udostępnij, popatrzcie, gracie. Może się nie da chyba w tą. Udostępnić się. A, nie da się. przez share się nie da? A. Ty share play. SharePlay. A nie, ten, Nanek No. włączył live'a, dobra. Nanek włączył live'a. Tu Nanka oglądaj. Tylko że jak Musisz Nanek ty, padnie, bo kurde. Nanek to jest taki chłopak, który się z grupą nie wiąże. Ej, tam masz grucha, masz koło siebie. Skrzynia! Dawaj ją. Ej, kto to miejsce wbija do lądowania? Nanek. Nie, to nie Janek. Użyć ty wiem. mordy, już leżę. No co ty gadasz? Ej, skrzynię żebym rozjebał. O, dobra, po skrzyni. Ej, broni w ogóle nie ma tutaj. No i ciul leżę. Zobaczę na żywo sobie. Ale to... O, jest. Ale Nanek, ty się trzymaj nas, żeby było widać jak Audition ze mną w O, czacie jest siedzi. Nanek. Łobuzie. Czekaj. I ubuzi. A dałeś coś subskrypcja? Chyba. Cześć, elo wszystkim, witam was serdecznie na Tam kanale. biały zębiak. Już chyba wszystko Ty, działo. Nanek, ale co ten ekran taki mały? Kuźwa, co ja mam ciebie oglądać czy grę do cholery jasnej? Czekajcie, już ino. Odjebać mam. No ja leżę. Dobra, już ja większy kanał. Nanek, łobuzie. A dałeś subskrypcja? Te i co, ja się mam was trzymać, czy się mogę prywatnie tam chodzić? Bo widzę, żeście zginęli. Prywatnie, Boże. Jaki prywatnie, kur... Prywatnie to ty do lekarza możesz chodzić. Nie stać mnie, w ogóle mnie przyjmuje. Kuźwa, tu jest gościu! Ciul, już nie żyje. Dobra, grucha weź się wyłóż. Dobra, spoko, fajnie. To już pogronę. Jakiś riksio, reksio. Dobra, panowie, teraz kurde... Co, grocie jeszcze? Nanek, trzymaj się nas, proszę. Ej, no Trzymaj taki się nas. dobry staw, a to tutaj... No, dobra. Nanek, ty się trzymaj nas, a dwa, że krzaki są ważne w tej grze, naprawdę. Krzaki są ważne. Krzaki są najważniejsze, chłopie. To jest kurde podstawa tej rozgrywki w tej grze. Krzoki? Ludzie w ogóle Krzoki. uwagi nawet na to nie zwracają. Właśnie, siedzieliśmy we dwóch w krzaku ostatnio i widział goście chciał jeszcze w ciężuny wpierdolić, nie? I się od nas odbił, nie? Kurde, what the fuck, kurde, nie mogę wejść, kurde. I dostał Dobra. kurde heada, nie? Albo też takie są akcje dobre, że siedzi sobie w krzakach, nie? I nawalają się dwie drużyny między sobą, nie? I też na przykład jeden gość, my sobie stoimy ze snajperką i pociągniesz jednego gościa na przykład, oni nie czają w ogóle o co chodzi, nie? Dobre to jest. Dobra, ale teraz wybierzcie na Może mapie się jakieś miejsce, żeby fajnie szło ten. Ale to było. A poczekaj tam, ja najpierw... Ciulowe pokazałem. było, Właśnie właśnie. tak. Co było? No wyłóż Możesz się wyjść. grucha. Wyjdź. Ja nic nie Mogę widziałem. wyjść? No możesz wyjść. No to wyszedłem. A Dobra. dołeś ty Ale to było subskrypcjo! Ja kurde, Ale to było dobre, strefa mała, kolesie się tłuką, Audition, kuwa snajperę zgiął kolesia. A tam ci o cholerę chodzi, nie? No bo jak Dobra. grucha miał sytuację z tymi gościami, to się dwie drużyny No. napieprzały, nie? Też Kurde, gościa od budowali góry tam u góry. zrzucił. Ej, ktoś odeszedł. Kto odeszł? No No to gruba. grucha. No to Peter niech wbije, nie? Kuźwa. Co ja Nie mam tam. Chyba, że wy mnie zobaczycie tam. Ja jestem No koślany to w tą bij. grę tam. Dobiję są. Mam. Masz to proszenie? Czy nie chcę spamować? Znaczy ja tu mogę dołączyć, mam. Już. No. Ale ja, Dobra. ja już Dobra. powiadomienia. Ale ja powiadomienia wyłączyłem. Nanek. Co? Aha, gotów. No tylko- Kuźwa, zaś ten knefel trzeba naciść. Knefel, szamacić, Knefel. o Jezu. Radzi się pyta, czy grocie z nim jutro o 15. Kto? Tak, Tak. tak, napisz mu, ja powiedziałem, że będę grał. Ja to chyba Zagram w robotę. słyszy was. Za chwilę będzie was słyszał. Zagram w robocie od 15 do 20. No. A czemu by nie? Ale po 22 możemy coś ciupnąć. Oczywiście, No. że nie wiem. Możemy. Chłopaki, przez was nie będę grał już w Battlefielda, więc... Ale ja już nie gram. Ja się w to wkręciłem. Fajno gra, Ty nie? Nanek, a ty walisz jednocześnie jeszcze na fejsie, No, tak? przez
znaczy przez przypadek kupiłem. Chciałem to sprawdzić, wiesz czemu na fejsie, wszędzie reklamują na fejsie, nie? Mhm. No wydałem 50 zł, teraz muszę z tego pieroństwa korzystać. Ale gdzie to kupiłeś na fejsie? Na tej stronie Restream Peter, nagrywaj to. i o. Peter, nagrywaj to. Kurwa, on zawsze coś kupi, ja nie za 200 zł, za 50 zł. A srom to roz się żyje, hopie. Ja wiem, że tam węgla dużo macie, nakradniesz, ale daj A spokój. Kaj nakradł, nabiera do kapsów. Latujemy od labiryntu. Na labirynt idziemy, nie, Kaj idziemy, na miasto. Nie. No to godaj, Kaj. Proponuję więzienie jak zawsze, tradycyjnie. Więzienie, a potem wpieprzenie. Nie, w krzaki. więzienie ciulaty. To co, gdzie? No, tutaj. F4. F4. Ja sobie popatrzę, jak wygracie, żebym wiedział, o co tu chodzi, bo ja kuźwa pojęcia Co, nie mam, F4? o co w tej grze chodzi. Idziemy. Na F4. No dobra, Nie, tam pójdziemy, lepiej. bierzemy broń w krzaki. Dobra. To gdzie w takim Na F4, ja wam powiem kiedy, patrzę na mapa. Znaczone. Czekajcie, czekajcie. F4, a nie, kurde. No to gdzie teraz? Czekaj, czekaj, ja ci zaraz zawołam. No No masz nie, tam ty mów zaznaczone. szybko. Czekaj. Aha, no, czyli B5. I teraz. B5. Teraz hopy, wyskakujać tego. B5, dobra, Lecimy, lecimy. B5. Na B5. No, godą. Popy. Hopy. O Boże. Ale jak padnę. Dobra, chyba że będzie tu strefa, to się zabudujemy tak jak ostatni audition. Peter, a powiedz Na mi, strychu. Ale tam Słuchaj, tym to nie Patronite'em, zdaje egzaminu, nie? No. Tak nie zdaje. To jakieś konto, coś? Bo ja tam Egzamin bym zdają przeczytał, krzaki. To swoją drogą. Znaczy jak konto, w sensie o co chodzi? No, żeby tam zostać tam tym Patronite'em czy tam czymś, to trzeba jakieś konto Ja. zakładać, tak? No tam zakładasz, znaczy... Słuchaj, a ja ci powiem za 100 zł jak doż, nie? To Peter obiecuje, że filmik z tobą nagro. Nie, Ja już mam tyle filmików Nie. z nim, że wiesz, chodzi o to, czy chcesz mieć konto Patronite, czy chcesz zostać patronem. chcę zostać patronem u ciebie. No to kartę kredytową No. musimy podpiąć. Nie, ten. Bo co miesiąc To ci... chyba nie musisz mieć, nie, konto chyba jakieś tam, chyba się tam jakieś zakłada zwykłe chyba, nie wiem, Nanek ci powiem. Zwykłe, normalnie z tego Play Pipe Play, czy jak się to tam nazywa. Kuźma, nagrywajcie to, wiecie co, ja szkoda, żeby nie nagrywać, kuźma, aż tak mi to poszło. Ja się... Kurwa mać, ciulu! PayPal, Zabił mnie! To mamy teraz konto musisz mieć, oglądaj. Play. No, pypy. Te niebieskie, niebiesko-szare pypy. No, No. Pupu. Ja pierdolę. Konto Pipeplay, kurwa. PayPal. Play. Ja to muszę sprzedać Palplay. Ale to jest dobre Nanek Palplay. No. To dobre jest konto. No widzisz. To jest to lepsze premium. No. Palplay. Na 200, kurwa. Za 200. A, Ale cię ubił. oprocentowanie O, mają, szpetnie mnie ubił, ci mnie zagadują, rozumiesz, nie słyszałem, że tam hop, rozumiesz, skoko i... Ta. Widziałem. Ojej. No to, A ja sobie pokażę turizmu włączę, bo to sobie odpalę. kogo oglądasz? Ja Kamila. Nankę oglądam. A ja Kamila. O, to oglądam, chodź. A ja audition. Nankę o to chodzi. Audition, chodź, szlaki pójdziemy, chodź, pokażemy jak się gra. No. Dobra. Tylko nie Ale mamy nie broni. ten. Się gówno mam tu, kurde, a nie broń. Ja mam, dam ci, czekaj, chodź tu. No. Dawaj On- coś, o- dawaj. Ale wypnij mu się, jak chcesz mu dać. Masz, bierz. Jakaś strzelba, pany, macie coś? Ej, Dobra. gdzie jest strefa? Ej, w strefie jesteśmy, kurde, musimy... W strefie? Ej, na Ty, sztrych, tu na budujemy sztrych, się? dawaj. Na sztrych, Dawaj, no, dawaj, dobra, no. chodź tu. Czekaj, już idę tam czekać. Ej, ale, aha, mapki nie włączycie, nie będzie widać. Tam był gość, Poczekaj. tam chyba był gościu. Uważaj, tam u góry chyba był gościu, nie chcę was cyganić. Nie, kłam. To ja byłem. Ej, Kurde. czekaj, poczekaj. Buduj na górę. Ej, czekaj, Kamil. To wejdziesz, kurwa, drzwiami wejdziesz. Ty, Ej, Boże, coś nie... słyszysz, a Radziu się pyta, czy tylko audition będzie. Co? No, czy będziesz z nim grał. I na się ciebie pytał. Ale w co, w ten normalny tryb, tak? Nie wiem. A to właśnie wy już to mocie, czy tego nie mocie? Nie mam. Kamil już ma, ja będę jutro. Aha. O. Ale co macie? No, A No, coś to mi fajnie. kosztował. Kupujemy do 125 tę nową wersję jakby, nie? Czyli ten PVE.
Mhm. Czyli normalną kampanię. A nie będzie tam na więcej osób? Co te 4 osoby? No ale... O... Nie wiem o co chodzi. Ale to- my nie to- o tym. No ale tu Bo nie ma czasami czekaj. bardzo mało miejsca. No to poszerzymy, poczekaj. Widzisz, ale ten... Peter by na pewno pograł z nami. Ja, fajnie, żeście zrobili. No, teraz żeście naprawdę fajnie zrobili, super. Macie więcej miejsca. Chodź, tu jest wejście, chodź, Kaj. tu jest wejście. Gdzie ty kurwa? U góry jest, na dachu. Budisz. A grucha, gdzie ty jesteś? Z wami Kurwa, biegam. Tam u góry macie miejsce, wejść na ta skrzynia i tam Ale jeszcze... patrz, co my zrobiliśmy. No co, zrąbaliście, no. No, zwaliliśmy system, kurde, no i No. tyle, no. Musimy, Zostałem musimy Tu do u innego góry, domu, gościu, do innego ej, domu. Kamil, u góry masz tam miejsce, tam to... Nie, Nie? do innego domu No pójdziemy. to idźcie do innego domu. Tu macie altanka, może lepiej będzie w altance. Którego O, domu? tu- Który wam się tutaj. podoba? Czerwony? Tutaj ten, chodźcie. Czerwone i bura, i bura. Skrzynka gdzieś jest. Ty. Oła! Czemu granaty masz, czemu granatów nie zbierasz? Ej, łobuzie. No. Dałeś tej subskrypcja? Już żyjecie? Co wy robicie? U góry masz skrzynia, idź do skrzyni. Ej, Rozwaliłem skrzynię. Kamil, tam masz ten napój. Czemu nie bierzesz tego napoju? Cicho! Koleś mnie ściga, chłopie! Ty mnie nie wkurwiej. Kto cię Ja w ściga? ogóle, wiecie co? Oj, wpis diet. Ja tam, wiecie, przyjechałem tam, w takiej restauracji się umówiliśmy, nie? No tam przyjechałem, tam zaparkowałem koło niej i ona ma takiego roadstera, nie? Takie, wiesz, małe sportowe, to gówno zapieprze jak cholera. Ej, wyszliśmy z tej restauracji i ona mówi, ja cię tam wyprowadzę z miasta, żebym tam wyjechał, bo tam dokładnie tej drogi nie znam. Ty, Obejdź go. ona ma ciężki but. Kamil, Jaki Kamil, ciężki Kamil, but. Żartujesz. Kuźwa, no myślałem, że nie nadążałem. No co ty, ogon miałem taki z tyłu, że głowa boli. Ja pierdolę, ty. A dobra, jedziemy od nowa. Dobra. Masakra. Ale podobało Takie ci tam się ten ścieżki tak? małe. Padosz ciężki but miała, ja. Obejrzyj jaki pod pierziną będzie miała but. Szybsze, nie? A co to za autko jest? Co ty mówiłeś jeszcze raz? No to jest ta Mazda, nie? Roadster, nie? Jest w tym Gran Turismo, można jechać, teraz wybrałem Namek, wypróbuj. Idę wypróbować, czy będę jeździł. Nie, ale dobry but musi mieć, bo szło to auto jak cholera, kurde, ja nie mogę nadążyć. Kurde, mi się fajnie w tu Gran Turismo jeździ. Odi. Czerwoną ma? Idę. Nie, czarny. Moment. A to z którego roku, ale? Jest co? Ja tam się nie Na pytałem. rejestracjach nie pisało. Nie interesowałem się. Ale ogólnie było fajnie, co? Mega. No i dobrze. Tak na zdjęciu ci powiem dość zdrowo. O! Ło, człowieku. To rocznik samochodu, a jaki jej rocznik? Rok młodszy ode mnie. Ktoś zasubskrybował mój kanał, bardzo dziękuję. Szkoda, że mi się... Ale to pewnie ona. Nie. Nie. Ale nie wygląda. Jakoś pani Dominika. A, modowo. Czekaj, ile ty masz, Peter, lat? 30 parę, nie? 7. 37, to nam... Ja już strzelam 34. 36, powiedział, że rok młodszy. Aha, rok! Kurwa, Janek już liczyć? Ja pierdolę, Janek do 200 umie liczyć. Peter, no bo tak młodo wyglądasz, to jest nieuczciwe. Nanek hazardzista jednak. No jest zawsze hazardzista, ja pierdolę. Janek z tobą kuźwa zagrać cokolwiek. Nie, bo w kapsle słyszysz, lecisz. ze mną w karty nie graj, bo... Ej, 37 masz, to rok młodszy, aj, to ja ustawiam 34. Ja tyle, kurwa. Ja No nie słyszałem! I później się dziwi, że te 50 zł na Facebooku jeszcze stracić. Dobra, haha, hihi. Dobra, wratujemy od strony bagi. A dziękuję pani Dominiko, dziękuję bardzo mocno. O Jezus. Ale Nanek, u ciebie ufany moment naprawdę nie jest kurde ciężki. No nie. u ciebie No, tu raczej rozumiesz... Musimy zacząć nagrywać. No, nagrywać 90% rozumiesz całej imprezy, to by było funny moment.
Nie no, Łukasz. jak spróbuj jakiejś kariery stand-upie albo coś. Czekaj, No, Gdzie? weź sobie napę jakiś wal. tutaj może być, Gdzie ja no. zaznaczam? Żółty. Kiedy on skokać już? No to wyskakuje. Już? Już. To już, I dawaj. kaja mu lecieć. Masz mapę. Mam zaznaczone na W dokładnie. Na W, no to leca na W. Kurde, mi się fajnie tu GT jeździ. Ty obejrzyj, jeszcze mnie ktoś kaindził ogląda. Ej, na Smashcashcie mnie ktoś oglądał, obejrzyj. Ja obstawiam, że 34. Nie, 6 mnie ogląda. Ja obstawiam, że 5. Nie, 6 na mnie zagląda. Tylko szkoda, że A na ja kurde... jednak obstawiam, że 6. Leci Ja też obstawiam. po mojej lewej Tak, stronie tak. Kamil. Słyszysz? 6, tylko szkoda, że kurde Nanek z 5 przeglądarek jedzie A, kuj. No. Jezus, wszystko musisz podkablować, ja nie wiem ty. O. Ja pierdolę, wiecie co, z wami to jest masakra. No, bez pampersu nie podchodź. Co, zaś mi się udało? No. Człowieku, to by się całe życie Wiem. udało. Ty nawet tego nie Mama wiesz. też mi tego dała. I kaj wyjście są? Aha, tutaj, dobra. O, pierona. O kurwa mać. Sorry. Albo nie ida tu, ida tu. A już uciekli, nie było tak śmiesznie. Ej, kurwa, a to tu jest ta skrzynia. A ja jej szukam. No, ona szukam. jest- A gdzie ona jest? Cicho, bo ona mi grzeje. Co ci grzeje? Ja już nią wziął, boże. Nanek, chodź tu strzelbę masz, Nanek. Gdzie? Szelba? Chodź, O, strzelbę o, masz. o, o. Tutaj, no. O, Tu wejdź sobie. o, dziękuję. O, zielono. A to co to są za drzwi? Nie chcę na balkon iść. A już wiem, gdzie ona była. Rozwaliłem właśnie chyba. Dobra. Dobra, No. to co Kurde, panowie? mi się fajnie w to GT jeździ. A ty już to masz opanowany. Ja tam pieronie po tych grantach jeździł i no, odbijał się. Renta. No to trzeba zakręcać, kuźwa. Raz kiedyś. Aha. Ale gdzieś słychać tą skrzynkę. Ja bym pograł w GT Multica, ale mi się nie chce, bo gram zawieszony w tego. Mi się fajnie singla jeździ. To tu ładuje. O co sinda? Cicho. Kamil, to ty biegasz? Mhm. Nie, ja chodzę. Ej, skrzynię gdzieś miałeś. Już nie Ale szukam, słuchajcie tego. piszczy. Tak gadamy tego, ona do mnie mówi, no ja bardzo lubię Gran Turismo, nie? I do mnie, masz kierownicę, a wy mam, masz to, mam mało, o kurde, no to dawaj, będziemy grali. Serio. Ej, to fajno, ci powiem. Ja mówię, no, A kurde, to jest specjalnie no, ktoś tam no. wpisał, że grosz tam na konsoli. 10k subów możesz. Tam w tym ogu. No mam. Ale co? to kaś w okoszyniu to tam dowo? No właśnie, Peter, gratulacje, nie? Gdzieś z tego, z 10k. No. Ale nie, no, Drugi raz już, nie? 10. No, Drugi No, raz. czyli 20. Kaj. To już by miał z ile? Z 30? 50? Nie no, wtedy miałem 36, No jak to- mi kanał zerwali, no- nie? No, ze 100 już mi teraz była dawno. Już dawno byłaby 100, to 3 lata prawie minęło od tego kanału. No. Kamil, lecimy gdzieś dalej? Chyba Ja bym tak. proponował krzaki panowie znowu A tradycyjnie. gdzie wy jesteście? Nie, tak, A tak, dobra. tak, krzaki, Uwa- tylko uwa- nie wiemy gdzie byśmy jeszcze. No No i właśnie super, do... zabił mnie. Krzaki położyć po las. Nanek, kurde, nasi obrońca. Wyciesiony. Kaon jest. I wygrałem. W chałupie tam spod tobą. Nie. Taktyka Wiesz, miasta gdzie się nie padłeś? sprawdza. Dobra, to zaraz W zaczniemy czerwonym od nowa. domu. Chodź, rozjedziemy go jak... Ej, to chodźcie, bo... Dobra, widzę go, buduje się, kutas. O fuck, uciekam. Kurwa. A to nie ten. Ale to dźwignij mnie. Już leży, dźwignij mnie. A nie wiecie, czy Lecie progres daleko, przechodzi na lecie pewną daleko. wersję? No, Kamil, uważaj plecy, Kamil, plecy, chodź! No, To ratuj ten mnie mnie! rozwalił, no. Dobrze. Ej,
Kurwa, amo nie mam, czekaj, już Nanek podnoszę, poczekaj. Dzięki. O, snajperę ma. Ja pierdzielę. I szybko leć do tego. A nie, nie Nanek, ma, to nie snajpera. A dałeś jej subskrypcję, czy nie? Ej, a... Chłopaki, ale szybko. O! Dzięki wielkie. Okej. O! Kurwa, Nanek! Bij go! Spierdolił mi, no. To jest właśnie kolega Nanek. Co, jest tam on czy nie ma go? Chodźcie schować, chodźcie No schować. tak, o, no. A gdzie on? No, może podniesiecie mnie. A zabiliście go czy nie? Zostaw tę strzelbę. Ale to było dobre, patrz. Nanek stał przy mnie, koleś do mnie ładował, Nanek uciekł. No Kolega, kurwa. bo się leczyłem apteczką. Ej, to możesz go bez problemu wziąć na legi dosłownie, stary. Bo się leczyłem, a co my? No tak, ty na derby Rysowia Stal, nie, kurwa. Ej, ma ktoś bandaża? Leżały tutaj. Tak, ja mam, chodź. Daj mi, bo to... Dobra, Trzymaj. dzięki. Czekaj, tylko Spoko, ja wywalę sobie tutaj sobie goście za... poustawiam chłopaki. Kurwa, nie wiem za co. Za to. A dałeś? Słyszałem, że Marma znowu bankrutuje. Tak, jest w drugiej lidze. O Jezu. I co wy tu robicie? A, tu żeście stoicie. Głoszymy się po jajach. On. Jezu, nie wiem czy pamiętasz, że jak jeszcze Wampur ich sponsorował. Kurczę, że oni mieli drugie No. miejsce w Polsce wtedy. No, no. Kurde, aż mi szkoda, tyle broni sam leży. Jeszcze to by te lata. No, Dobra, ja mogę grać. Rempała. Mm. Kto to biega? No to... Grucha. Peter, a powiedz mi, jak Ej, jest trzymam tą gdzieś. subskrypcją, jak masz ten... że ci wyskakuje na ten... na live'ie? A jak to kurde mam ustawione, No a, to co? a mi to nie chce wyskakiwać. Ale gdzie masz to? Jaki serwis masz do subskrypcji? Ej, Kamil, gdzie idziemy? No tu strefę mamy, Jaki ty nie? serwis używasz? No nie no ja co? Ja pierdolę. Ja co? No a no... Nie dogadasz się. Nie dogadasz się. Nie no, sorry. O, ojciec sam los, rozumiesz, i Gotka zaś temat prowadził. Zapytaj się Nanek. go, czy dał subskrypcję. On nie dał. Opie, zapomnił, on nie dał. Ja pierdzielę. O Boże. Jesteście porąbani. O Jezus. O Boże. Dobra, Nanek, chodź. Co? Trzymuj się. Ja się buduję. Ale ciśnie panowie troszeczkę, tutaj mamy coś. Wychyl tak łeb spod czapy. Ojciec, a dałeś ty subskrypcja? Nie, to się nie godał ojciec. Czekaj, ja wam to zrobię. Czekajcie, patrzcie na streamie, teraz ja wam to zrobię. Tata, chodź tu. Dałeś tu subskrypcję? Fater, a dałeś ty subskrypcję? Chyba nie. Fater. Czekajcie na mnie, nie lećcie. Bo ja będę leciał przez całą wieś. O Boże. Ale już teraz nie było tej powagi, sorry. No Nanek, biegniesz? No leca. Dobra, dobra. Leca, bo mu pełne jaja. I co, sam pod górka? On Nissan? Zapytaj się go, czy dał subskrypcję. Ja chciałem się to ściągnąć, ja muszę ten filmik ściągnąć, zanim YouTube go skasuje. Ja umrę. Który filmik? Muszę to ściągnąć. No ten A film. tego chyba raczej nie. Który? Ja pierdzielę, weź się czego. Obudź się. Jest już późno godzina. O Boże. Nanek, dobra, czekaj, tutaj już linka biorę. A powiedz mi, gdzie ściągasz Manek. takie pełne filmy, Peter?
Normalnie tam Keep Wit czy coś takiego, nie? No. I piraci, rozumiesz. Grucha, ale ty popierdzielasz. No, ja biegnę. Keep Wit, Konanek. wciskasz linka, wklejasz i pobierasz A tam na niego maksymalnie przejęty masz... zespół to nie jest ten co podawałeś, jakiś Oberschleisen, to o co mi chodziło. Ja, ale ten mój to rozumiesz, to jest od Ruchcuga. Ruch tu. Ja, Ruch co? Ruch. ja. I rozumiesz, Peter, mów o energia odnawialna. Ja pierdolę, ja nie mogę z tego filmiku, no kuźwa, ja już go mam na dysku. Nie? Do ilu minut, Peter? A nie wiem do ilu minut, ale już mam go na dysku. Ja pierdolę, nie mogę z tego. No jaki klimat w ogóle, jak w jakimś w ogóle. Cieszę się, że się podoba, no. Ja nie mogę z tego, kuźwa, to jest... Olałaś się? Ej, no tak naprawdę, to jest tak genialne. Kuźwa, to jest tak genialne. Dobra, mam krzoko, chyba. To jest lipa, bo jesteśmy przed jakimiś zabudowaniami, to jest kurde źle. Ale ta strefa się tu będzie zmniejszać, czy tamka w środku? Nie wiadomo, no. O, przede mnie koleś. Na N15. Widzę, biegnie. Widzisz? Nie zabijaj, nie... Nanek, chowaj Na... się! Kurwa, ja... Na... Paj do mnie wlatuje. Co ty? Chłopie. Boże! Ty będziesz miał więcej na tym wyświetleń niż Wardęga na pająku niedługo. No. Ale to trzeba trochę rozreklamować, wrzako. O Boże, I dasz mamy radę i się... bez reklamy, człowieku. Adasz? Ale ten, Kaj, on tam sam niby Kaś miał być, a go nie ma. Kaj ten hop. To ty tak, Peter, napiszesz na kompie? No hopie. Tak, ja. Nie, Nanek, ten teraz tutaj... O Jezus, ten gościu się buduje na N15, między 15 a N30. No to idę go skasować. Nanek, chowaj się! Kaj się buduje. Ja jebie, kurde. Pokaż mi go. Kałon się buduje. Odeszłam... Kogo ty oglądasz? Ja? Nie ma go, kałon nie. Teraz? Kałon się buduje. Gruchę. A. Ale gruchę, no gruchę. Z czego wy śmiejecie? Aha, dobra, fajnie, fajnie. Kogo sobie oglądasz? Tak ruchę. Chodź ruchę. O, Quickball pisze. O, ja mogę. Za 30 minut BF-a. Pogram sobie. Ej, dajcie mi krzoko. Dobra, koleś jest na 105. I pułapkę coś rozłożył. Tak, w Ej, gdzie budynku są- jest. Ej, gdzie są te krzoki? Ja Chyba jednego krzaka mam. widzę. Idę po krzaka. A dałeś Ej, ci ej, subskrypcję? Nanek, Co? ale ty tak nie biegaj jak ten debil, bo zostało 12 ludzi. No i co? A gdzie w ogóle biega Nanek? No nie wiem, Kaj, żeście poszli. Nie, uciekniesz. O, Hopie, ze mną jak z małym dzieckiem, jak za ręka nie chycisz, to już stracony. Ej, tu jest strefa zaś, ja? Dobra, ja sobie ustawię te karabiny tutaj. Się przyda. Nanek, a podobno z Izim wymiatałeś w tą gierkę. No, i no, że ona nie była tako popularna. To wy się grali we dwóch, a tamten sam, nie? No. Tak było. Schowaj się Nanek. Czekaj, w tą stronę. Jeszcze nie umiał w Czekaj, strefę wejść. Kurwa, Nanek, nie na środku, proszę cię. O kurwa! Kamil mi się wydaje, Strzelają we mnie. Gdzieś mniej więcej tutaj. Żywa tarcza. Szylą we mnie skądś. A, dobra, ale ty byś taką żywą tarczą Nanek. Dobra, 5 zł. To dala ode mnie. Gdzieś ty Nanek uciekasz? Ktoś we mnie szylo, a nie wiem, Kaju nie.
O kurwa, strefa się zmniejsza. Audition sądzisz, że mnie widać? Nie widać mnie raczej. Nie, nie widać cię. Ale jestem... Trochę rudy łeb przebija, ale... No właśnie, jeszcze bija trochę ten rudy łeb. Ej, strefa mnie dojedzie czy nie? Bo nie wiem, dobre pytanie. Ciebie? Jestem niby na pograniczu jestem, jak się bokiem Nie wiem, odwrócę- ale tego po lewej stoi na mapie i dojedzie, bo ja nie wiem kto tam jest. Kurwa mać! Nadek, już wiem kto jest. Ej, Nadek, nie w tą stronę. Szalona. Gdzie ty Kurwa, Ja biegniesz? się jeszcze dojechała łapię w strefie. Chodź, tu jest ten. no tu jest Ida, ten- Jezus, on nie umie lecieć. Nadek, nie w tą stronę. Kamil. No góra tu była. A masz krzaka dla mnie? Kamil. Tam gdzie teraz celuję jest krzak. Dokładnie. Ej, 9, 4! Fuck, umarłem. Dźwignijcie mnie, chłopcy, błagam was. Ale jak w Ale strefie nie ci idzie widno... tutaj dźwigać. Idzie dźwigać. Fuck! No nie przegrom! Jo! Nie! Nie! No idź! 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 Fuck, zginąłem na samym pasku. Ty durniu, ty. Jesteś tam. O Jezu, ty! A ja nie jestem w strefie. A nie, ja jestem w strefie. Dobra, panowie, teraz lądujemy na więzieniu. Ty durniu, Tym ty. razem. Ale tam nie I ma od takich razu dobrych broni ty. i w krzaki. No ale tu dostali się w pierdol od razu. Znaczy ja tam nie dostałem. Ja dostałem. Poczekaj, ja jestem czy nie? Nie, to ty się tam. Ej, Kamil! No wiem, że nie Kurde. jestem. Nie musisz mówić. Mam minutę, kurwa, spokojnie. Ja bym O poszedł kurde. teraz trochę do przodu, coś mi się tak wydaje. Bo Ja ja kurde, coś teren mam ci- dziwne uczucie, że to będzie między tymi drzewami. I tu jest kolejny krzak. A wejdziemy w dwójkę? Wejdziemy w dwójkę. Posuń dupę. Łeb mi widać. Bruda jesteś. Widać mnie, kurde, źle. Jest tu gdzieś jeszcze jakiś krzak. Jest, tam. Nie, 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 nie wychodź. Ja bym poszedł, kurde. No Ruda, cicho siedź. Zostało się jeszcze boję. 8, Kamil. Mi się Jedna wydaje, że tam na czwórka, górce ktoś jest. jedna czwórka na pewno. Cicho. Co? Cię, bo nawet ci powiem. Co się stało? Nie, cicho, no. Ja nie mogę, kuźwa, nie. Nie dam rady. Nie dam rady. Nie dam rady, kuźwa. Peter, nagrywaj. Nagrywaj, to później tak fajnie Kamil, pomontujesz. podbijali się, dobrze, A dobrze. no godocie cicho, a ja nie wiem o co chodzi. Gadamy sobie na ucho. Aha. Ja myślałem, że coś się stało, wiesz jako. Nie. Dobra, snajperka. Strefa u nas idzie. U nas. Jest, dobra, Dobrze. dobra, siedzimy. Siedź. Ale powiem wam tak, tobie wystaje rudy łeb, a tobie czarna dupa z krzaków. Strzelają się na SE, na SE się strzelają. Co ty nie powiesz? Czyli grucha, odwróć się w lewo. Nie, trochę wyżej. Prawo. Pamiętajcie kiedy stop. Prawo. Stop. O! Tam o, nie ma gościa? Nie ma. Nie. Cio, lewa. Jest, Jest, widzę górka. biegnie. Gdzie tam N. gościu? Widziałem go, no. N60, tak biegnie. Dzięki. Odliczony. Dobra, czekamy aż się wybiją. Moja prawa gdzieś. Tak, strzelają się. Dałeś ci subskrypcję? Ja biorę strzelbę. Idzie, Jest, biegnie idzie, gościu, idzie. Idzie. Nie ruszaj się spokojnie. Jakaś dzira, buduje się. Gdybym miał snajperkę. No właśnie, gdybym miał snajperkę. Gdyby babcia miała wąsa, to by była dziadkiem. No. To odkrywcze. No, zostało 3. Cicho tam teraz. A nie widziałeś innej baby z wąsami?
Jest, biegnie. Słuchaj, ja widział baba z czymś innym, ale nie będę tu na live Nie, nie, opowiadał. nie. Nie strzelaj, nie strzelaj nawet. Nie. Co Nie gdzieś strzelam. ty w Tajlandii był? Nie no, teraz internet to wiesz. Możesz być w Tajlandii, ale w domu siedząc. Gościu biegnie do nas. Patrz, prawie się odbił. Ej, krzaki. Ej, było to, czemu wy go nie strzelocie? Jest tam. Chodź tu. O, Ale cicho to... No bo to jest taktyka, Nanek, to jest taktyka. Właśnie, jaki kretyn. Ej kurwa, to muszę zapisać, naprawdę, to naprawdę będzie fajny moment. To chłopie. ja to nagrywam. Ej, szkoda, że tu nie ma tego. Ale, Ja nie cofnę tego. ale wcześniej tak samo. Ale wcześniej tak samo. Wcześniej było mieliśmy taką sytuację, siedziałem z Kamilem w krzakach, nie? Czterech No. typa. Ej, i tak gość, siedzimy, gość się od nas odbił normalnie i patrzy, what the fuck, nie biegnie jeszcze raz w krzaki. Wiem. Siema, Quickpool. Ty też jedzie fajny synek. Whirlpool. chyba. Whirlpool. Quickpool. Jaki Whirlpool? Budują się frajery, Ej, no. szkoda, że tu nie można gościowi kosy założyć. Ja wam nie chcę nic gadać, ale nie jesteście w strefie. Po cichu. No chyba ty. Chyba wy, bo kółko jaka indzi. No kasujcie ich, jest was 5, kuźwa. Tego kasuj go! Granatem rzuć, Na granat rzuć. biorą. No, po ptokach. Co po ptokach? Po lewej stronie wiatek, grucha był twoje tam, właśnie koleć. Dobra. I prawa. Ciul. O, ci wyjebał. O, ty frajerze. No. Dobra. Dobra, grumy, Ej, ale... nie ma ale co nawet zaglądać, nie, grumy. ale nawet nie wiem, jak tam się kolej zbudował po lewej stronie, grucha. No, No siema właśnie, Quickpol. nie, w ogóle go nie było słychać. Cześć, Quickpool. Siema, no. W ogóle. Siema, Quickpool. Siema, Quickpool, Siema. witamy. Whirlpool. Szczęść Boże. Tak. Jak się ma. Siemano. A słuchaj, panie Quickpool, a subskrypcja tyś dał? Buzie? Chyba Grucha, do. dawaj tylko trójkąta. Grucha. Drucha, co nie rucha. Ej, ale kurde, Quickpool, powiem ci, są takie jaja w tej gierce się w głowie nie mieści, chłopie. No jak się gra z Nankiem, to na pewno są. A nie chodzi o to, operacja krzak, chłopy, dosłownie, koleś Chłopie, to jest chodzą, operacja to... Co? Nanek, ty wiesz, że ostatnio jak wyszedłeś, żeśmy wygrali. Wiem. To było dobre. Ej, chłopy, ale ja nie będę waszym piątym kołowozem. No nie, no zostań, ale ja idę. I po tych słowach wygrywamy, nie? No widzisz. I było koło i się urwało. No. To tak potem je, wiesz? Ja tak całe życie mam. I tylko No. do tej pory żeśmy wygrali. Ale nie, Nie, później dzisiaj były obejrzymy. stare akcje, dzisiaj. Chłopie, jak odliczony, Wygraliście, to czy my nie? kręcimy. Chłopie, wygrywamy co chwilę. Grucha wygrał 2 razy sam. Chłopie. Akcja Kurde, ktoś na tej Akcja krzak. No dokładnie. leć. Zostaw mi to! Ale żebyś to, Pieroński łobuzie. ale żebyś to widział, chłopie, co się tu dzieje. Quickpool, odpaliłeś tego? Wodka? Gdzie on A jest? Quickpolu to my cię później zapraszamy na tego, na A odpalił Fortnite'a. już. Jak ochotę będziesz miał oczywiście. Dobra, panowie. No. Czekaj, gdzie wylatujemy? Gdzie Nie wylatujemy w wiem, ogóle? puśćcie mi mapka, zaznaczcie Demo mi. labiryntu. Nie, A, tam nie ma żadnych... Więzienie. A ja tam dużo broni? Weź, Jest tam dużo Weź. broni. weź Nankowi drukowanym nakreśl, gdzie ma wylądować. No jak trzymaj się nas. Ja. Nie. Ja słyszę taką musisz historię. mu napisać... Musisz mu napisać, zostaw tam suba. To poleci. Premium 200 zł. Tak. Do szachty zjedziesz i się kolegom pochwalić, że masz premium. nie? Mhm. Kaj zjada! Do szachty? Szachta. Ty. Na szychta.
Na szyjce, No, a zjada szolum. Szolą. Julu. Dobrze, ty U nas na pierunie. Podkarpaciu jest szachta, my na pole wychodzimy, a nie na dwór. kurwa. A, bo wyście rozumiesz, są ci, jak się to nazywa? Pamberstwo. Widzisz, tu opie... Co? Pamberstwo. Na Śląsku opie same szlachcice mieszkali, oni wychodzą na dwór, no. A bambry wychodzą na pole. No ale my pod ziemię nie leziemy, no. Ale do piachu idziecie. Nie no, żartuję, Wrzako. Żeby po tym nie było, że mnie jakoś zastrzelisz. No ale się nie gniewam, no. Nie, ale jest to faktycznie. Faktycznie jest coś takiego, że wiesz. Kurwa, no zawsze sobie muszę na gościa wyjść, no i nie ma... Ale ja się nie obrażam, ja się mało kiedy obrażam. Nie ma co się obrażać, wiesz? Wiem, że nie ma co. No jasne, nie? Kurwa, Nanek, straszysz mnie. Czym? A daj mi jako broń, No to chodź tu. Tu? Czekaj. No do mnie. Kurde, znowu. Już coś mam. Granatirę mam. No chodź. No broń ci dałem. No, Kurw! broń dałem, Dobra, ja idę do No domu. A właśnie. ktoś mu dał broń. Chodź mi do... Dałeś mu do ręki, się zastrzelił. Dzięki. Tam jeszcze jeden gościuje. Kuźwa, nie ładuj wy... Co za kurwa gnój. Znaczy, urwał. Zerwało się. Się sami zajebali, dobij go! Grucha, plecy masz! Plecy, grucha, plecy! I góra! O ja pierdolę. No. No I to wasze fajne więzienie, super. Ale żeście dali dupę No. no. skiny nam to. Paweł, Dali później dupy, z nie? nami? Nie, najpierw chcę BF-a, bo Ale później wiem, ale nie później, będę. ale mówię później. Na razie Auditiona oglądam. Zobaczymy co chłopak wymyśli. A co on robi? Kręci się. O. Ekspert po gaciach. Hmm. O, co to było? Ej, a jakoś Peter je cicho. Co on tam napował? Pisze z X. Ale co ty Auditiona robiłeś teraz dobrego? Czekaj, drzwi otwierałem. No właściwie widzę. Dobra, jeszcze raz gramy. Macie, Peter gra z wami? Nie. Niestety. Jezus, końcu chwilę do łamy. Bo jest za mało tych. No, na razie, Radziu. Wszyscy cię pozdrawiają. Cześć, Radziu. O, pozdrówcie, chłop. Od i grucha. Zostawiłeś się subskrypcję? Ja Padorze ustawił. No i panie. A kto idzie? Aha, chłopaki, ja już tam do was wbijam, nie? Zapomniałem, sorry. No. Klikaj se. U szachty. Czy macie wypełnioną czwórkę? Macie, nie? Tak, mamy. Mamy. Dobra. Ale wygracie ten już gdzieś? Pluton jakiś jest? A nie, oni w Fortnite'a grają. Dobra, Grucha. bo Peter odpalił. Grucha, Dobra, klikaj. już wchodzę. Nie, ja mam Battlefield odpalonego, czekam aż coś odpali. Czekaj, ja mogę odpalić ten. Dobra, ja coś tam odpalę, Peter, czego ja znajdę. Nie, ja tu wejdę w ostatnio grane serwery, czekaj, ja tu znajdę. Ale podstawka czy DLC? Nie, no wejdziemy na... JO właśnie zasubskryb kanał. Czekaj, na dom. Czekaj, na... Dom, czekaj, to jest dom, TDM, dominacja, czekaj. Ja mogę Na, znaleźć. nie wiem, Carycyn nie, czekaj. A ten cały ten Amien, jakiś tam, czy jak to jest? To jest ten? Dodatek, nie? Podstawka. Amiens, tak? Podstawka Amiens to jest, aha. Podstawka mię. Peter, A ja Sky tam Monarchy to też, nie? też. Też A, ci podstawka. mogę znaleźć, nie ma problemu. A Forteca? VO też. Też. Ale jaka forteca? Fort Dobra, czy forteca? Peter. Nie, właśnie. To weź Peter, coś ja ty ci poszukaj. Ja ci wysyłam zaproszenie już. Nie, już widzę, że wszedłeś, dobra. Dobra, a będziesz miał chyba w kolejce, wiesz? Do Tak, premii drugi nie ma. jestem, ale spoko, nie ma problemu. Jojo ADOLESTSUBS KRYBCJ YY chyba NIYY 5 złotych. No ja muszę za Gdzie 5 lecimy? minut, siedzenie. Poczekaj, gdzie wlatujemy.
Nie, jesteś na środku. Ja bym tu poleciał. Wy mi go No to dajcie, wolno kiedy też tutaj wyskakiwać. Będziemy mieli Test jakieś właśnie szczęście za teraz. subskryp kanał. No bo to już dawajcie. Teraz już? Czas. Jo! Jezus, ale tu was za dużo leci, nie No to widzicie mówią, tego? że grudziądzu. Nie. No to Leci polecimy trzech na... typów. To polecimy na O ja labirynt. pierdzielę. Na labirynt Test polecimy. właśnie za subskryp Lecimy na kanał. labirynt? No dawajcie. Tak, tylko A że to jest mamy- lipa straszna z bronią w labiryncie. Cicho, damy radę. Peter, zaraz cię wbije jakby co? Wyląduje, wyląduje. Pięknie. O, mam tego. Mam snajpera. O! To dobrze, dobra. A ja mam shotguna. Jakiegoś ciulowego. I mam coś tutaj fajnego. I mam skrzynę. O, O kurde, zarypiście. mam zajebistego gana. Mam granata, ale Ktoś ja tam go jest, nie chcę. Kamil? No możecie nie sam wiem. do mnie przyjść, tam żadnego nie ma. Gdzie ty, Odi? Idę do was. Tego, ja cię znajdę drugą skrzynkę. Idziesz? Chodź. Idę. Idę. Ej, dobra, do Lanka musimy iść. Już telefon nie ma. Do Lanka idziemy. Mhm. Chodź, Grucha. Już biegnę. Ej, kurde, laki są jakieś delikatne. Ja mam tylko gana z 40 nabojami mam, także... Tu można obszpachtlować ten domek. Zobacz, tam jest. Przeszukaj. Teczka była. Ale jakiś cel panowie mamy? Jakiś budynek? Coś? Krzaki. Czy Wszelkie. krzaki? Ale nie lepiej by się przydało jeszcze chociaż każdy po shotgunie? No jakiegoś mam ciulowego shotguna i pójdziemy po drodze, no coś się może trafi. Ja bym poszedł obczaić most. Peter, jakby co, to już jedziemy. Ciekawyście poszli. Do ciebie dążymy. Anek, poczekaj. Idziemy obczaić most? Nie. Wiecie co, ja bym się w ogóle nie pchał przez te chałupy, przez te kontenery i tak Prędzej To dalej. jest... No Nanek jest dość daleko, no ale gdzie ty wylądowałeś? Chłopie. Przy wodzie. Tędy idziemy? Hopy. Chodźcie Mhm. lewą stroną cały czas. Zaraz podniosę. Dobra, spoko. Czekaj, Masz rzucam minutę. minę. To rzuć tutaj też mi. Tak to się robi, Się nie? przyda. Jest gościu, biegnie. Wiem. Gdzie? Nie, nie gościu strzelamy. biegnie. Ty, a wy się uwijajcie, bo minuta została. No spoko, 4 minuty Nanek. Gdzieś na górze Peter jest, wiesz? O, ilu tu ich jest. Jak tu ich ubiłem? Nice, wow! Co Dobij go. tam się działo? Ma coś? Co ma? Gówno ma. Dwa zwykłe gówna. Ja się osłaniam jakby co. Tu ktoś się budował, ale Spoko. widzę, że Nie wiem, czy to nie on przypadkiem. jest taka możliwość. Aczkolwiek tu Hmm. się nikt nie stoi. Kurde, nie trafiłem go. Dobierz go? Dobra, panowie, krzaki Dobra, przygotować. mam go. Kurde, amunicji nie mam już. O, Chałupa? tam coś... O, plecy Peter będziemy mieli. Oj, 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 oj. Wiem. Czekaj. Mamy masz. naboje i shotgun. O, super, dobra, shotgun mi się przyda. Oj.
To nie dam... Aj, zdziabnęli mnie. Kurczę. Dobra, sobie idę, wyjmę jedzenie, to będę. A tam wyście są, czekajcie na mnie, to ja pójdę z wami. O Boże. Chyba, że się boicie. Nie no, tylko żebyś nas nie spalił. Bo my tu się po krzokach będziemy chować. A ktoś jakoś apteczka ma? Takie rzeczy macie? Niestety, nie. A nie lepiej wam już iść troszeczkę bardziej środka? Nanek, to jest taktyka. O, ja wiem, właśnie widzę wasza taktyka. Tak idzie pobiegliście? W krzaki. Wybierz sobie krzaka, się w nich schowaj. Trzeba grać, tu trzeba Dokładnie, chłopie no, strzelać. naprawdę, to jest- To nie ma tak. No to... Dobra, to... e, Pamiętasz to- co, Kamil, ży- mówiliśmy o tej podpusze? Mamy chodzącą podpuchę. Tak, no. Żywa tarcza. Trzyma tam. Oj, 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 Czy właśnie chciałem to powiedzieć, żyła tarcza dosłownie. oj. Uuu. Też kurde broni nie musimy zostawiać na widoku, żeby ktoś przyszedł, konanek będzie tam czekał. No ja idę wam teren oblukać, na razie cisza. Zwiadowca. No, kurwa. Nanek, poważnie, posłuchaj nas, schowaj się w krzakach. Ale sam nie ma żadnych krzoków. No ale jak tutaj masz jak koło nie ma, mnie? kurde. Masz kurde choinkę koło mnie i masz krzoka. Oj, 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 oj. Ups. Ja Oj Boże, coś nie. wiem chyba, gdzie będzie końcowa ta strefa, to jest... Mi się kurde, wydaje, że może się u nas zamknąć. Mniej więcej. Na ten... Umiemy Loot się w Lake. kopalni. Czekaj, o której pójdź. Mi się wydaje, że to będzie gdzieś tu i to będzie w okolicach tej góry. Hmm. Aczkolwiek też tu możemy pójść znowuż na dół. nie? Budzik na 10 ustawię. Uuu, demet. Hmm. Czy tam quick pull w ogóle słuchaj ciekawego? Napierdzielam w becha, wiesz? O, gitara. Hmm. No nega, ale wiesz, że ty w strefie nie jesteś. A Kajo, A nie, dobra jesteś, sorry. Sorry jesteś. Zaraz 41. Coś dużo ich, co nie? Mhm. o kuźwa. Alech to uwalił. No genialnie. O Jezus. Dobra. O, trochę ciulowe pany. No lipa, bo Słuchajcie, przez wodę trzeba całą przejść. nie, omijamy wodę. Bo tam wystrzelamy za Tędy. kaczki. Tędy? Kurde, no. Zazdam się Chyba wódkę. tak, no. Znaczy jest taka opcja, że moglibyśmy do wody, do domku i do wody, ale to jest lipa, bo wtedy jesteśmy bardzo widoczni we wodzie, nie? Nie, do wody nie, mówię ci. Kurwa, nie To ma jest- jak. Jest trochę lipa tutaj. Tam jest podpucha, widzisz na środku Oj. nawet. Bo jest skrzynka, nie? Dobra, panowie, nie ma co się opierdzielać, biegniemy, bo za chwilę tutaj faktycznie nas zjadą. No to kurwa nie ma jak. No, biegamy, no cholera. Kurwa najgorsza strefa jaka może być w tej grze. No już byś wiedział. A co tam takiego złego jest? Wow. Woda. Nie, to jest za wodą. Popatrzcie na mapa. Oj, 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 oj. No Ale dobra, przez wodę... poczekajcie. A to wybiegacie, dobra. Chyba krzaka już mam jednego. A to w strefie nie jest. Dobra, pany krzaki mamy przed sobą. Zajebiście. W strefie akurat. Moje to drugie. Oj, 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 oj. Ok, zajebiste krzaki.
kurwa krzaków nie ma. Bo je minąłeś. Hmm. No mogłem Kurwa. biec te druga, ale tam... Ej, wiecie co, powiedziało ja sobie was ciszę, chyba że- wyciszę, bo jakbym grał w 2 gry. Spoko. Nie, no dobra, przecież ja tu gram Batkę, jest okej. Żadnych krzaków nie ma. No ale gdzie jest? Nane, gdzie ty jesteś? No ja tu se tam chodzę po swojemu, wiesz? Ajajaj. A ja jestem pierwszy. Dobra, uwaga, burza. Ja se tam latam po swojemu. Ale patrz, dobra, on se lata jeszcze nie padł. Kurwa mać, ale żeś wykrakał. Aleś wykrakał od... Chłopaki, jak sądzicie, gdzie pójdzie teraz strefa? A dziękuję za subskrypcję, dziękuję. Szkoda, że mi nie wyskoczyła. Tam to za języka. A w naszym kierunku gdzieś mi się wydaje, bo Paragon jest Kurde, przychodzą mi na wiadomości, że zasubskrybował kanał, a mi nie wyskakuje. Dobra. To może dał suba i dał później unsuba od razu. Może. No. Ciekawe jakby to było zrobione w takiej grafice, nie takiej animowanej, tylko tak normalnie, na przykład jak H1Z1. Też mogło być bardzo ciekawe. Ale taka grafika jest okej. Tak jest też okej, tak, pewnie. Taka cukierkowa. No, Mówię, ale dubbing w tej grze jest piękny w kampanii. Podoba mi się. No, Masz krzaka grucha? mam. Kolesia burza zjadła. O, kurwa. O kurde. Dobra, idziemy. Tylko pany, ja mam tylko 2 bronie, wiecie o tym? No ja też 2. Aha. I nie mamy snajperki. No ja coś tam mam, także. Tam się gości buduje po prawej stronie. Tak, wiem, widzę. O kurwa, ale ma chałupę. Jak to mówią, ale ma hawiry, nie? Ej, wiesz co? Ale puknąłbym go, na przykład ze snajperki. Ej, ja tu mam krzaka, wchodzić w niego, czy nie? Strzały słyszę. Jest, Grucha gościu przede dostał. mną leży. Tak. Szybko, chodź do mnie biegnie gościu. Będzie podnosił kolejnego, szybko. Przede mną 2, jest go podnosi szybko. No musimy dobiec. Kurwa. Nie mam kurwa internetu. Gdzie Przede on mną jest? walić. Zabij go, on mnie zabił. Dobrze, i tam kolejny leży. Możesz Tam- Kurwa, Okej, kolejny. Na Pada. domku, W domku. Na domku. W domku. Na domku. Uratuj kolegi, a potem go Jeszcze wystrzelisz. jeden był. Chodź, Uratuj kolegów, woz jest chodź. 3, uratuj ich. Jeszcze Aha, Dawaj, już plecy. po nas. Snajper. Snajperem wali z góry. O, z tyłu gdzieś dostałem. Oj chuj. No i, Ale to Już po razem naszych do tego TikTokach. muszę. no i po ptokach, bo tak... No jeszcze RPG leci. No. No. I po ptokach, chłopie. Nie, oni tam siedzieli. No siedzieli tam, bo tam ta miejscówka Jak znalazł. się zmniejsza... Jak się zmniejsza okręt... Czegoś to nie my mówił. zostajemy przy samym rogu, nie? To jest lipa właśnie. Komu ja nie godał? Trzeba... A czy ja wiedział, że wy tam pójdziecie? Miałeś być za zwiadowcę, no to kurde. Trochę późno. No. To sorry. Możemy zaczynać, nie? No nagrywaj gotowość. Czekaj, zaraz. Ale czekuj. Jak się pisze dotknąć? You touch? Ale jak literki?
Bo nie umiem po angielsku pisać, nie śmiej się. Napisz ty u, A nie ty o? nie, ty u. Aż, Ty aż uch, kurde Peter, tuch. aż kurde Peter zamilkł. Ja się nie odzywam. Ej, o smola, wy mnie za bozna robicie. Kurna, gdzie on wali? Tu. O kurna. Co, Nanek, daj napisałeś taką ten gotowość. touch, czy nie w końcu? No już. A jak napisałeś? Dobrze. Zobaczyłeś na Google. Audition. Jak napisałeś? Dobrze. Już teraz jest wszystko dobrze. Teraz no link do OBS-a i... Jak to nie będzie działać, to mi łeb urwie. Tak może. Teraz mam... Ty Peter teraz nie streamujesz, nie? Nie, bo nic nie Nie. gada, to jest, wiesz. Kurde, Ajajaj. No, jakiś błąd. Też no mieliście? bo na... Co? Jodą? Nanek O co ci się chodzi? siedzi, kurde. Jodą trójkąt. To daj jeszcze raz. Ja zawsze przecież dową. Oj, Wszystko na mnie. nie ma szans. Nanek, to jak tu zawsze dajesz, no to... No. Zawsze. No kurwa, co jest? To Nanek. kurwa znowu. Dawajcie jeszcze raz. No. Czekaj, coś ci kurde audition napiszę, poczekaj. Opuszczalne klipy mam. Co wy to robicie? Ej, czemu wy to... Nie wiem, coś jest nie tak. Czemu wy to wyłączacie? Zresetujmy grę, zresetujmy grę. A to nie my, to serwer. Coś się wali. No, Wow. No, To faktycznie No, zestujmy grę i zobaczymy. dobra. No ja teraz resetuję właśnie. Coś ten... No to Jalaya. Kurna, jak ładują. o, Pokazało mi, że... Co to jest w ogóle? Co? słyszysz? Napisałem ci Łukasz coś. Ulfas, fryzjer, no... Peter, to są twoi znajomi? Co? Co się stało? Czekaj, kopiuj. Przeszli dalej, czekaj, masz. Patrz na Wyślij grupę Duncan. teraz. Na grupę się patrz, czekaj, już wkleję. No. A czytaj. Co ja zrobił? Ja nic nie zrobił. To czytaj na tym. Jakaś aktualizacja chyba, bo on mi pokazuje aktualizowanie. Ale gdzie, w czym? We Fortnite. No, może... Tak? A właśnie statystyki Ej, pod... może mapa jest nowa. Ej, Aha, to mi kurde- pokazało, że nie można połączyć się z serwerem. Może coś kurde grzebią. A może ja. Czekaj, no. Ale o też. co chodzi z tym, bo nie rozumiem. Kurna, skąd? To weszło mi. Na Nick. Peter, to ile cię jeszcze czeka? Znaczy, ile ty dokładnie gier już przyniosłeś? Mniej więcej. Zrzuty zaopatrzenia, Znaczy nie, no dzisiaj coś tam, przyniosę chyba coś. wszystkie, bo... No, rozumiem, dzisiaj jeszcze pojadę tam raz. Dzisiaj? A, przyjadę się to do mieszkania, zawiozę. Mhm. Ale chyba najgorszy problem będzie z tymi płytami, co? Nie, płyty jest najmniejszy problem, najmniejszy z biurkiem. No właśnie chciałem powiedzieć, Danek że wiesz? zbiórki, Ja. nie? Bo to Marniana, wszystko do tego. poskręcać. Audition wbierz? No, Ale to No ci jestem, powiem, to że sam ten zaproszenie przewód, wysłałem. nie? Ten mały... Znaczy No ten my są przewód razem, no. to nie jest aż taki duży. Znaczy, Ej, ale Ten living- Peter, ja ci powiem, nie jeden, rozumiesz, gracz byś się chwalił, nie? Trochę. Mieć, kurde, game room, rozumiesz, z aneksem kuchennym. Nie mogę się, No. No. nie mogę się za
zalogować. Nie wysyłajcie zaproszeń. Czekaj, ja cię zaproszę. Nie, No chodź, zaproszę cię. Jak to? nie, Cześć, o tym Japończyku, co grał w World of Warcraft? Kaś ty Ktoś jest. grał chyba Który to nie gro? 80 ileś godzin bez przerwy, nie? Robił pod siebie i... Robił pod siebie, w końcu wykitował. Czekaj, Oj. co to zna? Aha, ten, Ginter. To Peter Tobie Gaming Room, znaczy Gaming Ale mi Room, się ten cały mikrofalówka gaming włączyła z setup ci konsoli. będzie zawierał, zabierał większość tego pokoju tam. A czy ja tam mam do roboty innego? Też raz. No, tak jak Nanek, wróci i gra, nie? No. Nie, zjął obiad, idzie spać i gro. No to Janek. Nie mi. Nie nerwuj mnie. Kurna. Coś nie mogę się zategować. A to kto nie umie się zalogować? No ten, co mu oczy w Rosji przeszczepili. Tu? Kaj te zaproszenia wybijają. Wszyscy są we grze, kto jest poza grą? No grucha. Kurna. Nie można Wbijaj. połączyć się z tym serwerem aplikacji. No to wysyłam mu zaproszenie. Już mnie palec boli. To faktycznie mogą to zmienić w tej grze, bo to można taki spam tych zaproszeń robić. A, masakra. przestań, kaj tam spam. Mnie no palec boli. Nanek, no łeb się zaraz chyba. Powiadomienia sobie wyłącz. Tak jak Coś ja się to zrobiłem. rozwaliło, bo mi nawet nie pokazuje, że żadnych znajomych nie mam. No już ci nie, Weź sobie konsolę jeszcze raz. już ci nie będzie pokazywać. No tak, tak. To resetuj konsolę, poczekamy. Jezus Maria. Co ja na tym streamie sam odwalam? Boże. Zapraszam na szturmyk. Jo. I wchodzę na kanał Nanka, a suba zostawiłeś? No, pierwsze pytanie. Fortnite Live Stream PS4 Road to Team Please. No dobrze, kto napisał, nie? No, Road to 10k. Czekaj, nie, dobra, to się z aplikacji zaloguję, poczekaj. Ej, Jezus, nie tu, usuń to. A co ja to zrobił? Auditiona zajebałeś z imprezy? Nie tu, okej. Co to miało być? No bo wszyscy piszą road, rozumiesz tu, nie wiem, tam No, 110, Fajnie. a ja od razu 10k i co? Też No, tak zrobił. ale Peter, powiedz, Też po nie co wiem czego. tyle razy przepisywać? Od razu 10k i dobra. No. Widziałem, kurde, Nanek napisał please? Audition? Ja już na nie patrzę, bo kurwa ze siebie nie mogę. Weź sobie obczaj tego, nazwę streamu. no. Pleas, okej. To Ciupami po naszym. ciupimy. Tużek się nie pomylił. Tu ciupi, Ciup, ciup. ciupiesz, ja ciupam. Ciup, ciup, ciup. Ja się ciup, ciup miałem. Filip wysłał zdjęcie. Oj, on ma problem, nie może uzyskać adresu IP. Jesteśmy kurwa konsola pierdolnewa. Co? Kto? No Filip. Adres IP, dobra, jedziemy bez niego. A, to ten. Nie No może grucha, no. To może ktoś dołączy. tego. Grucha. Dołączyć?
Fryzjera ty masz wielki chłopie? Anek, Tak. to by się komentarze nie odświeżają, czy mi się nie widzę? A dobra, odświeżają. Ja i no ja nie widział, bo ja to miał ten. Ach tak. A tam też jest dobre to. Kto tak napierdziela po tym mikrofonie? Kuźwa, kto to tam... Nie, ja nie. Anek. Kurde. Ja się nie bawię Francem. Nie. Francem. No nie, ja mam ręce Ja nie tutaj. wiem, czy ty się bawisz. Ja mam ręce tu. Nie, kurde. Czekaj, napiszę wam coś na grupie, poczekajcie. O, chłopie. co to było? Tylko odczytajcie. Ginter Jutacz Metralala Helmut właśnie zasubskryb kanał. Nie, o jest. Czekaj jeszcze raz. To chyba działo. Słuchajcie tego. Nanek rączki na konsoli. Ej, panie, co robimy? Odczytajcie. Czekaj, słuchajcie tego, posłuchajcie tego jeszcze raz. A czekaj, głośniej to może być doło. O. Jest głośno, dobra. Ginter Jutacz Metralala Helmut ja właśnie zasubskryb kanał. Inter, touch my tralala. Nanek, ty jesteś tym? Administratorem imprezy, czy jak? Co tam jest? Czekaj, zaraz obejrzę. Ale jeszcze nie wyskakuj, wiesz? No nie. Ups. Ale nie mam takiej możliwości. To kurwa kto ma? Na pewno nie. Teraz zobacz. Czekaj, to może wyskoczymy na początku, co? Pójdziemy. Ty, o tutaj chodźcie. Co mówisz u tego? Albo tu chodźcie, nie, tutaj chodź, na czerwone. Nie, Już mu skokać, czy... Czekaj. Już? Nie, czekaj, no muszę zastanowić, nie? Czekaj, bo nie słyszę co mówi Quickball. Do której będziesz grał kanał. Tam jest, kuźwa. A nie wiem do której. Na razie Dobra. wiem. Tu skaczemy, dawać, teraz. Gdzie skaczemy? A, dobra, to. Nie, gdzie skaczemy? No to czerwony, tak? Dobra. Nie wiem do której, Paweł. Ciężko powiedzieć. Kaj wy to lecicie? Ej, dobrze to lecę? David.pl Amenda granata. Ej, Rozpoczął Ej, no, sesję ej, no, Share to Play, jest. gospodarz. O, Te u kogo my są już w końcu na imprezie? u Radzie, którego nie ma. I kaj wy tam lecicie? Ej, ja już sam nie Podniosę. wiem. Ej, tu jest jakiś ten. Tu jest 5 hopa. Wątpię. Audition, ty Za masz dużo ich tego? tam jest. Nie mam, właśnie patrzę, nie mam. Peter, ty masz? Co? Uprawnienia na imprezie? Nie wiem. Bo Nie mam kurde, siły już- myśleć. Co się stało? bateria się No nie, już nie mam siły dzisiaj. Już padnięty. Zaczynam czuć. Tak, O. kuźwa padnięty, a w tamtej partii napierdziela jak szalony. Zmęczenie już czuję, wiesz? Przemęczenie materiału. Nie, serio już. Już zmęczony jestem. Nie, dobra, czekaj, kurde, zaraz ogarnę. Widzisz. Oj. Bo już bym szlak trafił zaraz. O fuck, prawie my są w strefie. I teraz jest moje pytanie, czy mam ryzykować, czy nie? A, Nie, Dobra. na spokojnie. Jak pięknie, mam apteczkę, mam wszystko, poczekaj. no to fajnie. Co to może być tym? Chyba, że Quickball jest, albo Nano. Co? Nanek później wbił. Kurna. Ale zjarałem. To Peter na pewno nie. Albo Peter jest faktycznie tym moderatorem imprezy. O, nice. O No nie kurczę. wiem. No pasuje Peter, to co na grupie napisałem, wiesz? No i po nogach mu tam dałem czadu.
Dobra, do sefy muszę iść. Co to tu tak ładuje? Grucha, ja nie mogę. Ej, to chodź, idziemy na inną imprezę jakoś zamknięto i tyle. Ej, pomóżcie mi, bo ktoś mi tu chodzi. Tą partyjkę tutaj gram i kończę, bo ja... Ej, no wyście są świnie i zaś mnie dwóch zabiło, kuźwa mać. Ja z wami nie grą. Ja już wszystko pozbierane, a wy kaś po wsi zaś lotocie. O wsi. Nie no, żartuję, ale... Słyszałem jakiś, że już tam włażą, a... Nie słyszałem, bo jak głuchy jestem, nie wiesz o tym? Gdzie się odliczony? A, to tam jesteś. No. Wiesz co, chodź spadamy z tego miasta. Po cichaczu. A co, Clickboxer zaraz pograć z nami, czy coś? Jak skończę BF-a, to tak. Ja będzie do drugiej program, myślę. Mamy slota akurat. Myślę, że tak do drugiej urwę. Na 15 do roboty, także mogę się wyspać. To co, dzisiaj miałeś wolne, czy co? Ciężko będziecie podnieść. Tak, Wiem, ciężko będzie. Czekaj. Nie, ciężko ci będzie, ale... Ja właśnie z takich akcji jest. Cześć O, Przemo, teraz cześć, witam. Z dympla. Kurde, ci zaś w tych krzokach siedzą. No to dzięki za krzoka. Kurczę, z pompa na samej górze jest. Kurde. Poczekaj. Żeby te domki obszukał tutaj jeszcze? Nie, tego tutaj... S165. Co? S165. A tam... Kurde, się... Chodź, próbujemy powoli. Ale to z tego, to z pogranicze strefy, wiesz o tym. nie lepiej Dlatego się- może wchodzą do środka. Może coś będzie jakaś broń, a mamy w chuj czasu, nie? Ej, jak fajnie. Zaraz, Te, Do góry uwierzycie, idziemy. że ktoś wlazł mi na ten, no, właśnie nikt nie ma. na ten fanpage i mi jakoś Frela fajnie pisze. Pado, nie wiem o czym, znaczy czekaj. Ej, nie wiem o czym gadacie, ale ja lubię słuchać jak godocie na Śląsku. Kamil, coś tam Lola walnął. Czy po śląsku? Po śląsku. Po Śląsku. Po Śląsku. No. To się umów z nią. Nie, ja mam swoja Frela. Ja też zajęty jestem. Oj Tam, tam, to zajęty już jest. Czekaj, i tego boże, kapusta. my się podzielimy. Nie. Peter wolny, to wiesz, no. A, dajesz czadu. Chyba tam leży koleś. Wiesz, podnoś. No. Czekaj. O, fuck. O, Sorry, nie widziałem. Tam nie No, potrzebne, właśnie. też tu wiesz. to ja mam. Okej. Ale dupy dałem. A, Ty chyba, że tu Nie się wierzę chowamy. ci. Nie, tu się nie chowamy. Dobra, to co robimy? No właśnie. No, wychodzimy stąd. I to się na niego was nie mówi dziołcha, tylko tego? co? Tylko frela? Frela, dziołcha. Zależy od stopnia zaawansowania. Czyjego? Związku. Między mężczyzną a kobietą. Bo czym bardziej końca, te potem międza, czarownica i tak w ogóle. Flądra, ja. No to podobnie jak u nas. O, no to widzisz, nie mamy za wiele różnic. A chłop to zawsze będzie kutas, nie? Nie, chłop to jest, rozumiesz, jak Peter, Jolero. Joner. Jolero. O, właśnie, Darek, ty w końcu dobrze gadasz. No, zawsze dobrze godą. I no mało lejecie. Jej. Podniosę. Moment. Ej, Chodź, uważaj, to za rogiem są. Rzuć granat może. Nie rzucaj. Grucha wysłał Wiesz, powiadomienie, tak, nie? wiesz. Tego. A ja Maska składam gazowa, maska powiadomienie. gazowa. Zaraz zrobimy co dobrze. użyłem. Dobra, spokojnie. Co my robimy w ogóle? Jak krzaka szukam. Czekaj, tu coś jeszcze jest, weźmy i poszukamy krzaków i tyle. No to przynajmniej był krzaki. Chuja to jest, dobra. Krzaki, krzaki. Wow.
Ogramy to we dwóch? Nie wiem, zawsze ugrywaliśmy, zobaczymy. O kurde. O kurde. Co się stało? Poczekaj, Kurde, czekaj, bo, Już prze... I daleko, Poczekaj. daleko jest. O poczekaj, bo kurde. oni tu No. mogą przyjść od pleców. Ale dobra, chodź. Aj, No co? jak mnie zdjęli. Oj. Czekaj, Peter, czekaj. Da. Cofaj się. Pasuje Już, na już, już, do, już. do tego, do gruchy. Dobrze, że apteczkę zostawiłeś. Ba, ja to... Aj, pięknie, dwóch! Jak wyjąłem dwóch, ej, nie widząc Tam nikogo! jeszcze będziesz miał na wejściu ich kilku. Ja, jeszcze Jeden jeden będzie? wybił, dawaj, podnoś, fryzjer! Dzięki. No, nie zdążyłem. Kto tam leży? Fryzjer, czekaj. Aj, tam. Robimy tak, plecki. O, ale mnie sprzątnęli. Czekaj, pisałem jedną ręką, napisałem wiadomość. Czekaj, damy w krzaki zaraz, moment. Nie, ja mu napisałem tam jedną ręką. Dobra, mamy krzaka jednego, drugiego, do koloru do wyboru. Mhm. Tu taki jeden, tu taki wyższy, mniejszy. O kurwa, O kurde. widzę nas. Spierdalaj. No i ja pierdzielę. Fryzjer nie podnosi. Chodź tu w krzaka, chodź tu w krzaka. Gdzie? Tu? Mam drugiego. Jeszcze jeden. Papadam. Aj, pizdiet. No ile, 4 tam było? Tak, 4. Cholera. Przejdziemy do niego na imprezę, czy jak? Czekaj, sekundkę. I co, zaś mnie zostawicie? To nie, no, Nie. chciałem to zabrać. Ej, kurwa, tak ty grasz sobie w FIFA, jak możesz to wyjdź z imprezy, bo czekamy na kolegę, a on nie może wbić. Gra z nami. Czekaj, no. O, już wyszedł. No i dziękuję, No, no i dobra. widzisz, i fajnie. Dobra, ja jestem ten? gospodarzem imprezy, jakby co? No to no, Czyli- dobra. PlayStation pomyślało bardzo dobrze. No ja. Zawsze może. Jak A go kto to tutaj- jest Dawi? O, tyż wyszedł. Nie wiem kto to jest. No, ja go zmusiłem. A ten ze chińskim No i znaczkiem? dobrze. A, fryzjer, sorry. No to gra z Aha, a, no. Ale czekaj, on sam wyszedł ten kurwa, z czego wylieś? Ekshumował go. Sam wyszedł. A gdzie grucha? No jest, dobra. Halo? Dobra, no Mhm. spoko. Oj, zablokujcie to w pizdu. Co zaś? Ale konsola dobrze Ej. pomyślała, żeby dać mi. Ty zaś się nie rób taki zajebisty. O, Jaki? Gracie? Gracie. Dobra. No gramy, To czekam. PS4, to PS4. Nanek starczy z zaproszeniami. nie, ja nie włączam ci zaproszeń. Jedno ci wysłałem No. teraz. Dostałem miliard. A, przestań. Nie ode mnie. Ja mam Może- powiadomienia słyszysz? włączone. Nanek, Co? człowieku. Może mi się troszeczkę przytrzymało pół godziny temu. No 99. Troszeczkę mi się przytrzymało. Słyszysz? No dobra, poważnie, troszeczkę dłużej mi się przytrzymało. No tylko troszeczkę. No, to był moment. Tak, wtedy jak mi te dwa żółwie uciekły. Cześć Przemek. Oj. Przemo siema. Nanek, daj trójkę. Już. Cię broni. Ten, a słyszeliście ta historia? Miał kiedyś dwa żółwie. Czekaj. Przemek, masz YouTube'a? Masz, nie? No. Kanał weź Gadaj, bo podaj. ciekawe.
Jak ty się tam nazywasz? Kurczę. Ja mam taką dziwną nazwę, zaraz ci powiem. Nanek, Tak? Daję gotowość. trójkąt. No czekaj, bo mi się to włączyło, bo ja tam go oglądał, tego hopa. Którego Tam- chłopa? Ja sobie A, zmieniłem dobra. live tego pasa do gier tam ustawione. A będę musiał zmienić. Nanek mi podał jak ustawić nazwę, ale chyba nie mogę zmienić teraz. No widzisz. Jezus Maria, ej, nie uwierzycie, kto do mnie wpadł na kanał. Peter. Pan Patrio.pl do mnie wpadł. Obejrzyj. Patrzę, no. Opie, są takie sławy przychodzą. To... Patrio chyba się zgubił. Ty się ciesz, że chociaż ktoś przyszedł. Pozdrawiamy Patryk. No, pozdrawiamy go. To już się zgubił w internecie. Ktoś się skupił. Skupił się w internecie. O kurwa, dobry tekst. O, F4, Ej, Alt F4. czekajcie. To Cicho, było pany, dobry cicho. tekst, nie. Cicho. Patrio. no, że... No Przemek, jak się nazywasz? Chłopcy, cicho. Live Czekajcie, ej, czekajcie no. pasa do gier. Dajcie moment, Tak czekajcie mam no. nazwę. Nony gada, nony gada. No, no. Patrio. A dałeś ty subskrypcję? Chyba nie. Chyba nie. Chyba nie. Chyba nie. A jak kupujecie Gran Turismo wszyscy? Czy Nie. Tego nikt nie kupuje, co ty? Nie, no 400 oczywiście, też że tak. zapłacił. To jest... Trzeba. Jak trzeba? Nie trzeba, co ty kłamiesz. No. Ja mam zamiar Wolfensteina kupić, jak potanieje. No, jak potem nie, to ja też to kupię. Za 25 zł. Nie, co ty, ja znam za 67. A tyle chcesz Ej, wydać? Patrio, a ekipy z Rift nie pozdrawiasz? No, patrz. no. Jak to? A widzisz. Czy jednak Co zabłądził? jest? Jo. Gdzie lecimy, pany? Kurczę, Muszę zobaczyć. Co tu? ale nie sprzęt. No tak myślę. Kaj. Aha, tam zaś. Kurde, idźcie Kaindzi. Będzie. Nie, tam będzie okej. No. Lecimy. Można, No to dobra. Lecimy, nie? Tylko Raz, Nanek, dwa, chodź trzy. z nami. Ale już wyskakujecie, to jest daleko. Tak dalej. Kaj to było? Aha, tam. Danek, ile ty masz przegrane w tą grę? Powiedz mi To są szczerze. te farmy, nie, chłopaki? O, to już moje wrąbane. Już widzę, że tam gościu leci. Przegrane to pół godziny. No ale Ale to... obserwowane w momencie, 10. No, że- słyszysz, obserwowanych to mam 10, no. Dobrze padał. Dobrze, jako. Statystyki Nanka. Nie, ale tak szczerze, jak oni te statystyki wprowadzą? Już są sprowadzone. Jeżeli będzie... Nie, jeszcze nie ma ich. Jak nie ma? Nie ma jeszcze. Nie kłam. Nie ma. Nie ma. Nie kłam. Nie ma. Nie Dlaczego kłamiesz? Jeżeli będzie historia, ile godzin śniam w krzakach, to kurde, kocham tą grę. No to by było dobre. Ma. Masz będą bany za krzaki. No, Będę banować. ale powiem ci, że tego, Quickpull te krzaki to jest kurde dobra bajka. Kurwa, kto tu mi wali z tego? No jest. To ty mi przywalił tego? Z młota? Mhm. Nie. Zwycięstwo. Champion. Chłopcy, już mam pierwszego wroga, nie wiem, kawieście są. Kurwa! Jest, sipa leży. Leży go dziwko pierdolona. Kurde, ej, spadaj. Spadaj. Nie Ej, gryź, ale nie menu gryź. w tym w Gran Siad. Turismo to jest takie Siad. jak na komputerze, jakby było I zawsze. w pizdu. Takie drętwe. Grucha, uważaj. Aj, dupa. I dupa z tego. Ja już trenuję, żeby nie być ostatnim, kurwa. To, że wyście już padli? No, Padli. Jak to tak? no to przydzwonił mi w dupę, no co mogę powiedzieć. Dobra, ja tu jestem teraz szeryfem na tej imprezie. A widzę, że wszyscy tutaj grają, dobra, okej. Ja już kończę matkę. Fuck, ty świnio! Kuźwa zaś mnie zabił. Cicho! Kuźwa mać, wyłączą to, idę są pograć. Ale mnie wyjebał.
frajer. To Quickpull, to dobijaj do nas, jak No, ja Danek też powoli wyłącza. kończę BFika w takim razie i No zaraz... dawaj, Znaczy- dawaj. No, ja też Jeden zmykam z- z konsoli. Jeden z tyłu, drugi z przodu czuje się jak kobieta wyruchana na wieży Eiffla dosłownie. Wiesz jak wygląda pozycja wieży Eiffla? Mm. Kobieta w środku, facet jeden z tyłu, drugi z przodu i przybijają sobie piątkę. O, Peter uciekł. Ej, ale daje radę tej Gran Turismo. Fajnie to wygląda. Te Tam masz samochody, jakąś broń? Bermus, wszystko. Mam. A Byle co, to dawaj. Byle co. Ale mnie dobra, wyjebał. to trzymaj. Nie będę hamem. Się Dzięki. podzielę. Mogę dać ci pistolecik za 2 zł z Biedronki, no ale... Dobra, idę na razie po Lecę. jedzenie, jakby co. No, spoko. Te to chłopcy... A, bo zresztą jeszcze rozpoczekam na was. Kurwa, Chłopcy, radarowcy. Ja. Na nich. chodź, pociśnij go. Idzie Kurde, naokoło ci, dupę ci robi. Grucha dupę ci robi. Ja go tam słyszał, że on tam idzie Uważaj, i mnie uważaj. skasował, Jest, no. jest, on broń nie ma, on broń nie ma, Grucha, on broń nie ma. Lej go w pałę. No jest, kurwa, koło ciebie, no. Idzie od twojej strony, Grucha. Wchodzi, Grucha, lej go. Grucha, kurwa. Ale się wyjebał. Dawaj, podnoś. Tylko za- Ginter Jutacz Metralala RUF i N właśnie za subskrypt kanał. No subskryb kanał. A zobaczmy co tu jest. Ej, Na snajperkę. subskryp kanał. Jasne. Masz Dobra, mu snajpera. subskrypcję dasz. No. Kto snajperkę bierze? Nadek, Ja nie mam wyszedłeś? Ja wyszedłem, bo mnie skasowało. Poszczelili mnie. Whirlpool, kurde, miałem powiedzieć. Mogę ci dać tą, jak chcesz. Dobra, E, dobra. Czekaj, to się... Poczekaj, muszę poukładać te tutaj tylko tego, dobra? Bo jest dupa... Słuchajcie, takie pytania. Jak sobie dzisiaj piszę kod z PlayStation na PSN, No, to dni się sumują, co mi zostały Tak. i te no, Tak. sumują się, dobra. Sobie zaraz już pyknę. robiłem. A co, przyszedł ci właśnie? Przyszedł mi no. Ten na PSN na razie, a no to Mhm. sobie zrobię jutro. No to jutro wieczorem w kampanii, że pogramy po robocie. No. Będę. Kurde, Szybko grucha, bo strefa mnie będzie gonić. Dawaj, sobie Czekaj, tu idę jest skrzynka. przepisać. a już dwa. To biegniemy, dawaj. Ła, noga mi swędzi. Quickpull dobije za chwilę. Quickpull dobijasz? Bo zapytaj, tam jest rzut. Za górkę zleciał. Kamil, idziemy po niego? Nie wiem. No i Od jakiego zapytaj kotu czy oglądasz? Quickpull mnie odciszył, bo on Czekaj, tam bo- wyciszał. Zaraz, bo jestem w ogóle w innym miejscu, nie jestem przy konsoli. To co ty robisz? Quickpull jesteś? Po co ci pad, a nie będąc przy konsoli? Ale ja nie mam przy sobie pada, tam słuchawki tylko. Mhm. Danek, taka A. magia. No, Czad. obejrzyj. Ej, ciekawe czy to Piper. Piper. Jezus Maria. Wy jeszcze wszyscy na razie gracie. Piper. No, gramy, no. Dobra, niech już będzie Piper. Na razie to ja jem, nie? Co? A, ty jesz, dobra. Słyszysz? Dlaczego? Ciekawe czy to ten Peter to... Piper. Peter poszedł, tak? No, ale ciekawe czy ten filmik wciepie. Dobra, powalony. Dobra, w krzakach siedzieli kutasy. Dwa. Dobra, na plecach mam Jaki jednego. filmik? No, you touch my tralala. O, mam snajperkę. Quickpull. Mam snajperkę. Mi się przydadzą te amunicja. Mhm. Idę Ding, sobie ding, to dong. ładować. Czekaj za to nie, za to. Strzela ktoś chyba. Schowaj się w krzoku. Ty się do kogo ty ładujesz? O Jezu, to tak ma opad, jo? Ej Boże, ej. Ty se kurde ćwiczysz.
Hajduk test jutacz mytera LLLL i ciebie QCK i PAULK U99 989 zł. Dobra, działa. Coś? Aż Ale tyle wysłał sobie wpłynęło donata. kasy No. Opie. Kurwa, bogaty jest. Nie, ten testowałek, bo mi to... Stałeś? A, co stawałeś? To coś przed chwilą nie działało. Przemek to tam kasą przynajmniej. Ale chciał zobaczyć, czy te swoje donaty do niego przychodzą, nie? No. Whirlpool, kurde. Nie no, danek. Ale przepraszam, ja tak nie powiedział. To ale mi tak padło. To Peter. Whirlpool. Ale ty powiedziałeś Piper. Piper. No możecie mu to powtórzyć, ciekawe czy będzie zadowolony. Piper. Nasz Piper. Może się człowiek pomylić, ej. Dobra, kończcie już to, bo tu chłopie nic innego nie leci i no rozumiesz ten. A to Whirlpool miał grę, słyszałem. Ja nie wiem. Co? Kamil, jak Whirlpool- idziemy? No, czekaj. No ja chciałem jeszcze z wami zagrać. To... No co ja ci poradzę, że kurde żyje teraz? No to zgiń. Idź normalnie prosto tak, jo i zgiń. Ej, i powiedzcie mi, będzie w tego Fortnite'a w końcu więcej osób? Czy nie? Żeby w drużynie było. Nie no, ja kupiłem już, także to wiesz. Ale nie, ale mu chodzi o to, czy nie będzie więcej osób w tym. Na Battle Royale. No. Nie będzie, chyba 4 tylko. Kurde. No. Fajnie, fajnie, widzisz, by my się fajnie grupami spotkali, każda grupa by była po 10 osób, 10 tych ekip i fajnie by się grało. Wiesz, to jest też gra pod konsolę, nie? W konsoli nie ma więcej osób. Ogólnie w gówno, trzeba to ominąć jak najdalej, wiesz? Nigdy. Co tam grę? Nie, tutaj gramy z Kamilem. Spać chcę. Ja też muszę kiedyś odpalić tą grę, zobaczyć, czy w ogóle gra w tą grę. Biegną kutasy przed nami. Na górce. Jest, widzę, Dobra. strzelamy? Nie, za górką już. Kurde, przed mi Czeń wojny, ale jeszcze go nie O zainstalowałem. kurde, leży kolejny sobie. biegnie. O, Brawo. ale dziwko leży. No, jeszcze pociąg jeszcze raz. Stój, stój! Nie, grucha trzeba poczekać, aż zacznie go leczyć. Kurwa, zjebałeś druga. To już teraz too late. My friend. Kurwa, grucha, co ty? Sorry. Ja pierdolę. Teraz chyba gram familiadę. Ale wiesz, Leży. spieprzajcie stamtąd, bo was widzą już. I widzę, kurwa, ale heada dostał kutas. Znaczy nie heada. Kutas się Janek, butuje, dlaczego poczekaj. ty patrzysz ciągle na imprezę? No bo czekam aż oni z ten Hmm? skończą grać. O. A to mam cykać po znajomych? No to... Z Kurczę. RPG dam. Mhm. Co za debilstwo. Nie dam rady chyba. Nie. Ja teraz zwolniłem, sorry chłopaki. A grucha jest? Jest. Ja, Że go hopie. wyciszyłem, kuźwa. Wyciszyłeś go, no. Ekipa Echo. Artur. O, dobra. Sorry. Artur był dzień temu? Grucha? Ej, a Tak. nowy Kal kiedy ma premierę? Do której grasz? To. Mogę całą noc, a co? Nanek. Co? Bo czekam aż się zwolni jedno miejsce. Kiedy nowy Kal ma premierę? Jaki kal? To Nanek ma No, nowy. czy coś. WW2 tam. No to ten. To on roz... To quick pytanie do Nanka dajesz. Jakie? No Anek, do bo, której no bo grasz? potrzeba... bo Jeszcze ma jedna już mapa i kupione. koniec. Może być? Idę spać. Mhm. Ludzie, zróbmy tak, że ten kto gra w Battlefielda, bo coś innego, to nie po prostu idą na inną A oni imprezę, nie bo gra- tak się przekrzykujemy. Ale tu nikt No. nie gra w Battlefielda, grucha. Ten kutas, czy jak Freezer. Kutas wyszedł. A czemu wy mu tak brzydko godocie?
No tam był kutas mocno na imprezie, nie widziałeś? Ej, ale to idzie online. Chłopak się rozumiesz, oburzy i co? A no jo, ja zapomniałem, że no on. No nie, Te sorry. nie rób tak. Nanek, ale on miał nick kutas. No cześć, to się kutas gościu nazywał. Żartujesz. Nanek zamilkł. No zamilkłe. A Battlefronta ktoś kupuje z was? No, Tak, był kutas i ja. był fryzjer, no. Nie wiem, fryzjer dalej chyba jest, no. Mi też ta gra taka... Awario, awario! Dyrękę też strzelanie. Wlatujemy od strony labiryntu. Panowie. To ja polecam Tak. polecieć. Zdążyłem. Ja Gdzie? bym polecił tutaj. Kaj. Na dół. Teraz. A kiedy mu wyskoczyć? No, można. Ej, nie, czekaj, grucha, tam nic nie ma. Tam nic nie ma. No. Tam nic nie ma. Nie, to jest pusto zawsze, kurde. Potem To zostawić... lećmy tu. Lećmy tu. To dobra, tutaj. Dobra, to wyskakujemy. To Już? Nanek, Już. leć. No i kają lecieć za wami. Tak Ja jest. pierdolę, co za samochodem jadę. Tak jest, panie Nanek. Nic wą nie godą, ale wszyscy lecą za wami. Bo my jesteśmy zajebiści. Czekaj, zobaczcie, ja mam na pewno na 15 do roboty jutro. No, a się... Tylko się na 7, kurwa. Na 5 rano. Kurwa, nie hamuje i idzie. Grafik. O kurwa, tam Andrzej leci Duda. Jutro który 12? Nie no, 15, 22, dobra. Nanek dopiero ląduje. Boję się delektował lotem. Nanek, a ty wygrałeś już raz? Czy nie? Co? Nie, jeszcze mi się nie udało, wiesz? Bo za każdym razem ze mnie robią Ja już 2 razy. mięso Nie, armatnie. Nanek, chcieliśmy ci pomóc. Ja. Ciężko było. Wiem no. No. Ty już Quick Plus grałeś? Mhm. Ej, macie tam czysto, mogę do was lecieć. No, lecisz Ja możesz. pierdzielę, już leżę. Nie, no Ej, kurde. Nanek, czym ty latasz tam? Co to jest za Pizdu. urządzenie? Co? Co to jest za Wylądował. urządzenie? Audition kają był. W tym... W stodoły wyszedł. Ale masz No i młot padłem. jakiś, kurwa, kilo. Ty jak górnik, nie? Nanek. Nie widzę go, kają tam jest. O, co? Gacek, ty tam jesteś, koleń? Nie powiem ci, kurde, z współrzędnych, bo nie wiem jakie to są, nie? Wyszedł ze stodoły. Haj, z której strony? Bo on snajperka, może go trafia. Koło gruchy teraz, mniej więcej jest. Nie widać go. Widzisz gruchę na mapie. Jul. No. To Nanek ugra cały mecz. No. Nanek, o tu stój, gdzie stoisz, no. Ja byś w twoim miejscu w krzaki schował. Ma krzaków. Poważnie, w Miał krzaki. nagrywać GTA i dupa. No i dupa. No i kajtu. Czy ja bym powiedział, że taka dupa? Lepiej, żeby było tak, a niech jutro z nami lepiej zagra w TGT. No to nie będzie omneta chyba już. No to mu się pożyczy. Agregat podciągniesz. No. Z netem, kurwa, nie? Albo z telefonu, nie? Złożymy się na pakiet, kurwa, 1 terabajt. Wiesz, z Riven nas jest 100, każdy po piątkę, no? To masz 400. I tak za mało Nanek. będzie. Plecy ci walą. Biegnij! No się skitraj i tu siedź. Boże, a mam. Się drzwi, no dobrze. Widział cię.
Ja? A nie wiesz, czy idzie zam? Masz jakąś inną broń Masz jakąś inną broń po snajperki jeszcze? Granat. I kilof masz, nie? A wy... Ale ten kilo to się pomarańczy. Aż tu Nanek myśli. Co by tu zrobić? Ej, on tu, Tu granatem- on tu w los, czy nie? Nie. Ja bym go stodołę rozwalił. Nanek jak się skrada. Jak mu kurde siądzie ten granat. Zawodowiec. No. Co ty z granatem No. chodzisz? O. Jest Nanek snajperkę sobie ma. pod nogi zarzuci. Pod nogi sobie walnie. A ten gościu tu idzie, czy nie? Widzicie go, czy nie? Snajperkę ma. Nanek. No nie wiemy, Nanek. Widzimy twoją dupę tylko i głowę. Co to za samochód, kurwa? Ja pierdolę. Ale bryka. Patrz jaka cyfra. 69 ludzi dostało. Nanek, radzimy ci tak. Wyjdź stąd, schowaj się w krzaki, będziesz kampił z krzaków. Wtedy cię nie zobaczą, a tu ci zaraz zjadą, bo nie masz innej broni. No ale nie wiem, kaj iść, bo nie widzę. Ktoś tu jest. O Boże, Nanek sam został chyba, tak? No to musi Dobra, to odwróć się, zobaczyć. idź tam w pola, idź w pola tam. Za wiatrak. Tylko po cichu. Za wiatrak, nie do stodoły. On traktor wyczuł. Mówię, chłopie. O, masz tu broń, wiesz. Dwie nawet, patrz na to. Tą zieloną. Do koloru. I sobie przełącz od razu na zieloną broń. Tam to amunicji nie ma. Idzie do ciebie. Cicho bądź. Patrz. Idź do ciebie. Uważaj. Nie ze snajperki. Ja pierdolę. O, cholera. Na tobą Nanek, na tobą był. Uciekaj. Uciekaj, tac, uciekaj. L1, L1 naciśnij, uciekaj. Weź taki full obejrzyj sobie. Patrzcie to przed Co? siebie i w krzaki i na kucku. Na Facebooku? Idź. Obojętnie idzie. Nie, Nanek, tam masz krzaki. Dawaj w krzaki. Kiery. Masz przed sobą. A to są małe. Masz krzaki. No to Kucnij co? w tych krzakach. O. Już O nie widzisz, ruszaj. o tak. No i się nie ruszaj. Przełóż na snajperkę. No i czekaj. Kurwa, fajnie mi się Siedź. jechało tym samochodem, ale już koniec. Spokojnie. Kurde, Nanek, ty musisz tutaj ogarnąć jak w to się gra, bo to wiesz. A widać mnie. To nie jest Battlefield. Nie widać cię. Uwierz mi, nie widać cię. Gość się odbił ostatnio, kurde. No. To mówię, Ode mnie, od Kamila też. to filmu muszę wstawić, bo mi coś tam Facebook nie chciał wstawić tego filmiku. Ale to wstawię ty jutro. No zobaczysz, chłopie, to mu śmiechem padniesz. Tylko nie strzelaj od razu, nie w gości. Jak stanie, nie? Stanie celuj w łeb, bo jak wstrzeli w łeb, to strzelujesz od razu gość pada, nie? Ale tu mi łeb widać, popatrzcie. To No to ustaw się tak, główkę też żebyś widać. Ustaw się, żeby ci Teraz cię nie żebyś widać. główkę schał. No, teraz nie widać, okej jest. Siedź. Gdzie jest ten gość? Nie wiem, nie widzę go. Odwróć się. No nie ma. Tylko powolutku. Spójrz sobie na mapę A? i zobacz jaki jeszcze masz duży obszar. I mniej więcej No. sobie pomyśl, gdzie mogą się znajdować wrogowie, bo to jest oczywiste. I tak sobie siedź i czekaj. Aż się zacznie zmniejszać burza i później obszar. Nie Dokładnie. ruszaj się. Za bardzo się nie ruszaj. Udawaj krzaka. Udawaj krzaka, no właśnie. To krzak się rusza. Ale tam nie ma... To go weź go przyklej, kurwa, do drzewa. Nanek. Już nie będzie ruszał na pewno. Nanek, jesteś w strefie? Już nie. Już nie. Już nie jesteś. To teraz powolutku rozglądaj się, nikogo nie ma, do strefy zapierdalaj. Już. Poczekam jeszcze chwilę. Ale masz, Nanek, daleko masz. Nanek, A, daleko już, masz, dobra, już. zjecie strefa znowu. Nanek, zeżrę cię. Jak Nanek teraz będzie pierwszy, nie? No to będą jaja. Przestaje chodzić na religię. Nie tu, Nie, nie. nigdzie Nie, nie Nanek, skręcaj, nie tu, nie, nie nie. zawracaj, nie zawracaj. Biegnij prosto cały czas. Ktoś tam kurwa szylał. Daj To sobie z nim ty się tym- spokój. Ty się nie przejmuj tym. Tu masz jeszcze 40 chłopa, ty się będziesz To nie o to jednym chodzi, żebyś frajerem. więcej zabił, tylko żebyś Przyjmował. przetrwał. Przed ciebie No biegnie biegnij. Nanek. Nanek,
No a jak mnie zastrzeli, to co? Nie to zastrzeli cię. Jezusa. Strzeli, no. Strefy Odbijesz masz. pocisk. Wazelina i jazda. Nanek. Biegniesz w Janek, strefę, umiesz ci szukaj... pociski odbijać. Ja, jak w Dragon Ball. W strefę i krzaka. W strefę! W strefę, nie, w strefę, no. I w krzoki od razu, jak w strefę miniesz. I O, krzaka tu masz masz przed między sobą, tymi widzisz? drzewami krzaka. To w tego Masz. krzaka się O, wpindol. zajebiście. No tu się schowaj. A jak mnie ktoś zobaczy? Schowaj się tu. Kucnij, nie zobaczy, zobaczy cię, kucnij. I o tak, i wyciąg Siedź, snajperę. siedź, I czaj. siedzisz. I nic nie rób. Plecy będziesz miał na pewno. Także pilny pleców. Ale nie przejmuj się plecami na razie. Oglądaj sobie domki, czy ich nie chodzi. Domki. Weź, niech lepiej nic nie ogląda, niech on tylko siedzi. Nic nie ogląda. Ej, no nie byście tacy świnie. Nanek, widzisz, ile wytrwałeś teraz? Patrz. Jeszcze kurwa mi padł. Nanek Już ci miał Nanek. pomóc, a nie cię obrazić. Nanek, kupisz Właśnie. pada, bo mi się rozjebał. Co? Rozwaliłeś Pad mi się pana? prawie rozjebał. Nie no, że wiedział. Chyba ładuje jeszcze. Ładuje? Ona Tylko, ładowała. kurde, czekaj, bo siedzisz tak na granicy strefy troszeczkę. No bardzo. Nie, jest dobrze. Nie, jest na dobrze. granicy. Jest dobrze. Przekręć się w prawo, przekręć się w prawo. W prawo! Jeszcze. Jest, no chyba za. I te pady są kurde wytrzymałe. Zjecie. fajnie ci powiem. Trochę możecie zjeść. Wiecie. Słuchaj, Zeżreć skłóca teraz i do strefy wchodź. Wchodź do strefy, szukaj tych krzaków. Powolutku lewo będą wchodź. krzaki. Po cichu. W strefę, Nanek. No ida po cichu w No strefa. dobrze, idziesz. Ida kole drzewa. Dobrze. Bardzo dobrze. 5 osób mnie ogląda, nie rób mi siary. Za drzewem, za drzewem, za drzewem! Kaj. Za drzewem masz krzaka. Nie, Chyba. to go wyczają. A nie, Krzaki. a nie ma. Masz Kurwa! O kurde. Plecy, no i co? Miał jak siedzieć w krzokach. Ale odpisz widzowi, Nanek, odpisz Co? widzowi. Kaj, najpierw. widz pisał. O, siemano. Witam. Już wątek stracił, No. dobra, jest okej. O Boże. Nitro gry, Ale siemano, zrób witam tego cię. widzanie. No cześć, pomachu mu. Cześć, witam cię serdecznie, dziękuję. Zapytaj się go co, zapytaj się go. To się która godzina. Mam się go zapytać coś? To No to powinien. czekajcie, uwaga. Ale Ale poczekaj. Cicho, zmienia kamerka. Ja ze streama muszę odpalić. Czekaj, no. Czekaj, zmienia kamerka. O ile jeszcze jest, kolega? Czekaj, streama muszę odpalić. A tam kamerka z kibla. Nie no. No dawaj. O kur... Kolego, a dałeś ty mi suba? A zostawiłem ci subskrypcję. Nie, wygłupiam się. Ej, Nanek powiedz, że później sprawdzisz jakby co. No a co? Lekko. Rozumiesz, 200 zł, że dał za reklama, także suby by teraz mogły wpadać. Tak, dałeś tyle? No, Czy sobie jaja robić? pie lekko. Nanek, Ty powiedz, jesteś- czy ty malujesz oczy, Tak, czy to ten węgiel nie tak, schodzi? maluję oczy. Proszę. Do kamerki jeszcze raz. Ej, a Widzisz ty to Nanek grasz? tutaj? Bo jaki ty grasz jeszcze Nanek, czy jak? A co, chcecie sami pograć? Nie, Ej, nie. pamiętam na YouTubie był taki ten pedał, co ten filmik wstawił. Jakub Tak, Król nie, chyba było. się nazywał. O Jakub Król. Czekaj, no to zagrom jeszcze raz i Chyba ten. na niebiesko. Co? Na niebiesko malujesz. Ej, ostatnio miał nowy filmik na YouTubie, ja się patrzę co to za... O, dzięki za subskrypcję, ale kurde, zaś mi to nie wyskoczyło na tym. A słyszysz? Dobra. Nanek, a wypowiesz jakieś hasło magiczne? Co? Start? A zaraz A, zobaczysz. Nanek, musisz też mu dać. Spoko, Bo on spoko. zbiera do 4000. Kto? No ten tutaj, Nitro. No, do 4000. Nitro gry. Czekaj, przejdziemy na kanał na nowej karcie, obejrzymy go. Ej, Przemek, powiesz mi YouTube'a twojego w końcu? A ja zbieram do No jednego. mówię, I, no. ej, richtig, Live, richtig. pasja do gier. No, Nanek suba dostałem. no wiem. Wyskoczyło mi tutaj? Przepraszam. Facja do Nanek, on gotowania. chce cię wykorzystać. Ty masz Nie, 106 no subskrypcji? faktycznie. No, 106, No i- aż kurwa. I A teraz ja oglądalności ci mam dałem mniejsze Nanek. Co?
No jak I teraz ja ci dałem suba. Dziękuję. Masz gdzieś buzię? Masz gdzieś buzię? Ej, i mi nie wyskakuje, widzisz na tym, Ale to... na... No widzę. Nie, no nie ma. Kamil, ale ci Cudajemy, powiem, okej? niepodobny do swojego głosu jesteś. Kurde. Ale co, gdzie ja Ej, i nie wyskakuje mi tu na czacie, że subskrypcja mi dali. Labirynt. Labirynt? Ja ci Bo dałem. masz No. tego... to- Ale powinno, wiesz jak jest przy donacjach, to tak samo mi powinno subskrypcja wyskoczyć. Ej, ale o co ci chodzi z głosem grucha? No, że głos taki... Ja na przykład mogę sobie wyobrazić, jak ty wyglądasz, jaki masz głos, wiesz o co chodzi, tak mniej więcej. No. Ja myślałem, że przynajmniej to jest jakiś młody szczyl po prostu. No to ci się grucha pomyliło. No. Przemek jest chłopie, no, dorosłym mężczyzną, rozumiesz? No, swój chłop, no. Ej, mam już skokać czy nie? Starym chujem No. jest. No to tak jakbyś kurde Nankę usłyszał w telewizji. No. Abyś Cześć, był, nie? witam was serdecznie w programie Teleexpress. A dałeś ty subskrypcję? A dałeś ty subskrypcję? Tyle. Nie, to wypierdzielać. Bo jo sprawdza. Tel Aviv, Tel Aviv. Możesz z nim zagrać, Nanek. Wiem, pisołek, przeczytałek, to ja. Grę. Pogrómy se. No. A co ty myślisz, że ja z nim nie zagram? Zagram z kolegą. A nie wiem, Anek, to jest twoja decyzja. Zagram, ale nie teraz, bo teraz za chwilę pójdę spać. Za rok. Za dwa. Może zagrasz z nim, na piwo możesz z nim iść, nie? Nie wiem, Na frytki. nie wiem czy będzie chętny. Ktoś wylądował na tym. No, gdzie ty masz opóźnienia między streamem a PlayStation, tak mniej więcej, tym co my tu gramy i tak dalej. No, kilka sekund może być, a co? Co potrzebujesz? Nie, Myślę, patrzę że kilka przy jego dobrych internecie sekund to jest chyba. 10 sekund. No, Nie, patrzę właśnie Wiesz, gdzie na Nanek YouTubie jest jeszcze pięć, leci, nie? sześć. no, Na streamie. jest. Idę do kibla, zaraz przyjdę. Ty, grucha, już leżysz? Gdzieś padł. Tu pod. On już nie żyje, martwy. W labiryncie On padłeś? już martwy. Ty, ej. Cicho. Tam są goście, Kamil. Wiem, kurwa, szukam tego. Skrzyni, Ej, no. Quit Ball. Grasz po sieci? Co? Tam, Gran Turismo. O kurczę, o kurczę. Ej, tu lecą chłopcy. Gdzie lecą? Kurwa, wyjebał mi. Ej, dużo ich jest. Nie chcę nic gadać. Nanek, Nanek, a ta twoja uciekaj stamtąd. dziewucha to ma dużą dupę, no. Kto? Ta twoja dziewucha. Jako moja dziewucha ma dużo dupa? No kurwa, w tej grze, kurwa. A w tej grze, no bo już myślę, że moja kobieta narzeczona obrażasz. A to skąd mam wiedzieć, jaką ma dupę? No nie wiem. Czemu mu zajebać zasady po prostu? Live'a oglądamy, twojego kurwa. Nanek, pomyśl trochę. Nie wiem. Dobra, Nitro gry. To na razie przyjdź zaś. Ej, jaki tatuaż ma wyjebany? Gdzie go zrobiłeś, Nanek? Jaki tatuaż? O kurczę, weź. Na dupie. Weź, obejrzyj, kurwa, swoją postać. A ja się wstydzę. Audition, ty no żyjesz? Nanek. Kur... Żyję. Czekaj na mnie. Ej, z kim my... Chodź powoli do strefy, chodź powoli do Nanek. strefy. Ej, z kim my Nanek gromy? spierdalał po polnej drodze, to aż kurz leciał. No a co ty myślisz, chłopie? Audition, idziesz to? No idę, bo ja gram burzynem, tego przeżyłem. Nanek, ktoś mi dał łapkę w dół. Kurwa, co za jełop. No ja wiem kto. Taki pan Ksawery. Tak? Hmm? Nie lubi ciebie? O, to menda. To ten młody, co że go tak jechał po nim, wiesz? Aha, jechałeś po nim. Znaczy, A czym? jechałeś, no prawda powiedziałeś, bo wiesz. A, powiedziałem, prawda. A wtedy co się dusiliśmy Kurwa. z Matakrą o 10 plecy. Ja. No właśnie. Dobra, coś muszę zobaczyć. Nie fart, Stefan. Nanek, Dobra. Polskę zbaw. Nanek ma skrzynię. Wiem, idę do niej. Też chciałem skrzynię i się rozpieprzyłem. O. O! O.
Dobra. Nie, tak nie. Nie, weź to wypij na niego. No wiem. Wiem, wypija to, rozumiesz? I pójdziemy dalej grać. Dobra. I no powiedzcie mi, jak tu traweliś. Na dół. Aha, kurde, ta strefa pierońsko. Ja dzisiaj zagram z wami, czy nie? Zaraz, poczekaj chwila. Zaraz to ty mówisz idzie spać na nas. Bo mi się tak raz pod... Nanek do strefy. No nie widzę, muszę góra ominąć. Daj mi... Moment, pany. A kupujesz Nanek tą grę? No, ja słyszał jakoś inną wersję, no ale chyba widocznie będę musiał kupić. Nie ma tego kurwa kodu, Kamil Nie kupił. Nie ma tego kodu. No, Jest kod, Jest kod ale, za ale 290 wersji- czy no, 80. no to ja będę musiał kupić to za 200 zł. Godołek to nie. Do 125. No. Cyfrowo sobie kup. To 1000 na 125 cyfrowa. To będziesz miał wszystko praktycznie. Na flaszkę będziesz brał. No i na flaszkę. Będziesz normalnie grał, nie? Jak kupisz za 280, dostaniesz pudełko Kurwo bez płyty jebana! Cicho! z 2 kodami. Nanek powiem krótko. Kupisz za 125, to nawet nie będziesz musiał płyty wkładać. Ale koło ciebie, plec się raz robi. Kurwa, ale żek się zrynknął. Ty... Nanek, to się Nie nagrało. denerwuj się, biedak. Ja, kupi to nie będzie musiał płyty wkładać, to masz rację. Ale ja nie mam miejsca na dysku. I gnój, patrz jak moja broń wybiera. Ale płyty nie ma w tym za 280. Jest tylko Nie ma pudełko, płyty. parę jakichś gratisów i chuj wie co. Parę kodów, tyle. No ale dobra, ale na co, nie masz kurde miejsca na dysku. No. Kurwa, na płycie masz miejsce? Ja. O kurwa, dobra. No. Z Nankiem Okej. pogadałeś. No i masz pogadane, no i widzisz. I koledzy by ci padały... A dobrze ty się czujesz? I by ci koledzy powiedzieli, na co się odzywałeś? Ej, a kup sobie Nanek tego dysk przynajmniej. No muszę kupić, no ale widzisz, no. Najpierw muszę monitor kupić, bo cały czas patrzę na ten wielki telewizor, za chwilę będę miał streeta w oczach. No ja też mam 500. Nie, ja mam- 1 tera już mam zawalony. Ja mam 1 tera. No ale ja nic nie mam, wiesz tam, mam parę gier zainstalowanych, nie mam jakichś główien czy Ja coś. mam jeden. A powiedzcie mi, jaki ten monitor byście polecali? Ale do czego? Do streamowania, do oglądania? Do streamowania, gamingowania Ile cali? Jaka rozdzielczość? 27. 27? A? Peter tak polecał. Ja polecam ci jak Full HD to jakieś tańsze AOC. Ma zajebistą opcję. Quick pull weź dobij. No, możesz dobić, o ida. A nie chcesz 4K sobie kupić od razu? Nie stać mnie, za mało donacji dajesz. Ja mogę ci Nanek polecić taki zajebisty cieniutki naprawdę. No ale czekaj, ile 4K kosztuje? Z 2,5 tysiąca? No, to jest moja cała wypłata. Jeszcze bym musiał dołożyć. 2000, A, no nie całe. Na kopalni zarabia ci. Nie, ja 13 Ja robię pod firmą, która wykonuje zlecenia kopalni. Bo no, pod kopalnia to się tak jak dostać za faroża, rozumiesz, albo za biskupa. Biskupem w kopalni byś? No Jezu, takie porównanie. A jak ja mu mam napisać na pri? To wy tak samo zapierdalacie górnicy, a oni mają akurat... Ach, wiecie co, paranoja. No. No. Jeszcze... Znaczy my mamy roboty, co górnicy z kopalni nie chcą tego robić i to firmom sprzedają. Tak to wygląda. Jeszcze mniej zarabia. Jeszcze mniej. Wiecie co? No. Ej, powiedzcie... Ale to ja kiedyś z takim jednym grałem, on też na kopalni robił, prywatny. To jeszcze dosyć, że kopalnia im nie płaciła. Ginter Jutacz, Metralala RTR, YR właśnie za subskryb kanał. No testuję i to mi działo, a jak mi ktoś zasubskrybuje kanał, mi to nie działo. Nie wiem o co chodzi. Już bijam. Okej. Nanek. Wiesz dlaczego? Bo nie wykupiłeś tam. To jest płatne. Ta opcja. Ja? 120 zł na niej. No to zaraz to kupimy. Hej, to jest. Ale taki górnik zarabia normalnie w takiej państwowej, dają te kopalnie. Zależy, no na przykład jedna kopalnia, co się jest na łaziskach, to oni na przykład zarabiają tak około 2700 miesięcznie, nie? Nanek. O za chuj bym za te pieniądze pod ziemię nie szedł. No a co będziesz robił? Las będziesz zamiatał? Albo płytki ust... kłód.
Chcesz To na płytkach więcej zarobisz. Co? Z regulacją wysokości? Na płytkach czy nie? więcej No ci powiem, mogłaby być regulacja wysokości, Słucham. wiesz? Bo A z regulacją jest Droższy? droższy. Co wiesz? no najwyżej sobie No. jakieś książki podłoża, to będę go miał wyżej. Grucha. Ten, zobacz sobie, ten co ja ci sam jest zajebisty. No, Cieniutki. Ale, aha, ty... ci powiem. Ale to sama nazwa mi powiem, podałeś? Janek, Wpisz sobie wyszukiwarkę, okej? No dobrze. A z jakiego chcesz sklepu? No wszystko obojętnie, Kajtani będzie. Na razie mam nazbierane 160 Tak, zł. możesz zwrócić, masz 2 tygodnie, ja zwracałem produkty i kasę, jak wiesz, wyślesz do nich, zwrócisz towar, No. nie? 2 dni, 1,5 dnia już kasę ci zwracają i nic nie mówią nawet, nie musisz bez powodu Ale to i żadnego, tak nie? muszę... A o którym sklepie mówisz? Morele.net, mają zajebisty serwis, kupowałem u No nich to chyba, nie wiem, około 100 towarów. Ja właśnie kupiłem te sławki, które muszę oddać na gwarancję w końcu. Mają zajebiste gwarancje, procedury naprawdę. I kaj to szukać... według wszystkich Ale to monitor sklepów w kosztuje? Polsce mają wszystko zajebiste. Co? Ile ten monitor kosztuje? 832 zeta. A, to A nie? Ile on mocali? 27. O. No to 800 muszę nazbierać. Już mam 160. To jest do 1001 z najlepszych, nie? O, chyba jakby nie Ale najlepszy, czas to reakcji najlepszy, matrycy 4 milisekundy. no. 4 No to milisekundy, dobrze. bo to jest IPS, to jest bardzo dobrze. A jak gamingowe to masz 1 milisekundę. 144 Hz. Śmieję was, nie widziałem No bo- telewizor. Bo ja to właściwie już i tak będę to podpinał pod konsola, nie? Tak. 65-calowy 4K. Nie? Zgadnijcie za ile? Nie wiem, 200 zł. No nie 200, nie? No. Taki telewizor Samsunga kosztuje około, nie wiem, 7-8 Ile, tysięcy no? trzeba dać, myślę, No. nie? Dobra, to No, za 3000, kurwa, niecałe. Ale ta Tak. firma taka polska Kruger Mars. A, to... Ale faktycznie taki telewizor cieniutki i w dodam. ogóle. Ej, gdzie lecimy, halo? Dobra, Z tyłu co tu masz za porty? Ej, napisz na Dobra. jaki model tego. Zobacz tam. Dobra, 2 skaczemy. HDMI. Chcesz z głośnikami czy bez? A no, nie no, głośniki i tak będę miał na słuchawkach, nie? Czy jak? Właśnie, no jak ten co ja ci wysłałem to jest w tej cenie, to jest matryca. Bo tam jakoś wykonanie jest całkiem ok, ale matryca jest zajebista w tej cenie, nie? To wygląda nie ma źle, no. No ja mam taki, ja ci go polecam. Do gier jest super, kuźwa. Nie ma tam jakiegoś czasu reakcji takiego, że w CS-a, żeby sobie grać, a takiego grania do WBF-a czy coś, no to jest super. No. Kurde, Chociaż mogę ci leci. poszukać jeszcze, jak będziesz chciał przed zakupem, jakiś inny, nie? A to tam wiesz. Możesz mi Kurde. możesz mi Ej, tego- to dużo ludzi, no dużo ludzi. No ja oglądałem sobie kiedyś tam filmik, jak Lemi kupił sobie ten monitor. Potem tak weszłem, obejrzałem jeszcze raz jego opinię na ten telewizor i ten monitor i kupiłem taki sam. No ten I tam zajebisty. jest taki średni. Akurat. Tylko, No, jest tylko wiesz. jest jedno ale, nie wiem dlaczego głośniki nie działają. Bo jak on masz podpięty przez HDMI, Mam przez HDMI to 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 podgłośnić dlatego. w menu. Musisz sobie podgłośnić w menu. no już robiłem. Że nawet pisałem do O kurde, co do jest Petera, fuck? Ej, przy mnie był, ej. i też to panowie, sprawdzał pomocy. i też nie wie dlaczego nie działają. O kurwa, tu się strefa zaczyna. No, Ale tak na słuchawkach gram, On no jest to w wiesz, środku, tam grucha. mi tam te głośniki nie potrzebne. Ale żeś nie Dobra. przymierz zagadał. Na Z ważniejszy tyłu, obraz z tyłu, jest. z tyłu, z tyłu, grucha. Uciekaj, Chciałem, uciekaj, uciekaj. chowam się. Zabiłem, ale leży gościu. Kamil pięknie walkę na łeb. I tam za nim jest kolejny. Oj. No niestety mnie zabił. Dobra. Zwaliliśmy do kilku. Kuźwa, Przemek przyściemnie. Padosz, Just polecasz ten monitor? No, polecam Dobrze, ten monitor. Super. Dobrze. I to... No i taka Kaś ty go kupował? W Morele? Czekaj.
Morelnet polecam. Moreleczek. Ten Weź jak ci się wyślij spodoba, to do tego- możesz do bez tego problemu monitora. zapakować, wrzucić, nie? Znaczy ja wrzucił to na tego, na czata tu z tego to. A jak chcesz, to ci mogę za chwilę jakiś inny poszukać. Nie, już spadł spać. Wyślij linka. Dobra, to nic. Ja uciekam spać, pany. No spoko, siemanko. To ma 2 HDMI, VGA No cześć, i trzymaj się ten, Nanek. i audio analogowe. No, Kurwa, siema padł. Nanek. Wiem, właśnie widziałem, że tam ma te 2 HDMI. Możesz sobie przełączyć swobodnie, nie? Nanek, plecy czy bez słędzą, czy co? Czemu? Tak wyprostowany? Chce się Od- kręcić. Oni sami A, już jesteście tak już drobni, jakoś. nie? O kurde. No. To nic, bawcie się dobrze. Mam nadzieję, że jutro No. sobie też pogromy. Peter zrobi ta impreza. A że co, u siebie w domu, to okej. No, Dwóch jest przed tobą, Oliver. dobra. Na razie, Po lewej, cześć. drugi w środku, w tym po lewej. No, ale Okej. Siema. No. I dobre. No. I tak, żeście widzieli, pograliśmy się z chłopcami. Coś tam osób wpadło na czacie. Fajnie było. Było śpiesznie na samym początku. Potem troszkę emocje opadły. To już mamy kandydata na mój monitor zamiast tego wielkiego haźla, co sam na niego zaglądam. I będziemy działać dalej. To nic. Trzymajcie się, cześć. Przyjdźcie zaś. Boisz się to. Nie wiem. Pa. Trzymajcie się, cześć, cześć.